Tangpha. I tangpha. Jesu Khrist min in a vek un itna chibai ka buk masa ahi. Toupa'n a vek un vualzawl chiat hen. Psalm number 120. Tangte lam ah ka mit ka suan tou ding a, koi akipan in ahia panpihna hong tun ding? Hon panpihna tuh Toupa, lei leh van bawlpa apan a hong tung ding hi. Aman nang heh kisuan a phal kei ding a, nangmah chingpa a lusu kei ding hi. Ngai in, Israelte chingpa a lusu ding ei mu sam kei ding hi. Toupa nangmah chingpa ahi. Toupa na taklam a nang hon piapa ahi. Sun in nisa in a hon hai kei dia, zan in leng kha in a hon sun sam kei ding hi. Toupa'n hoihlou chiteng apan a hon ching dia, na hinna a ching ding hi. Toupa'n na paw leh na nu a ching ding a, tua akipan tangtawn. Toupa'n a thutak siangthou i sim i tan a vualzawl hen chi ahi. Tuzan i zat ding dan tangpi khatvei kon sim suk ding a, a ban a hun tampi ahi, a ban ban in a i hun sak ding ahi, bang tung nawn tuan lou, bang tung nawn tuan lou. Hun teng, tuni tak a i hun zat khawm ding Springs Gathering chi ahi a, i den chiang in a details te bang hiam te i zat lou ding a, i ken thei i den kon i dia, i hotute'n amau hun in te an siam suak ding ahi. Program kon sim kei. Hun teng, Suanthansang Pumtom kei ka hi a, ken lut Rebecca Niamteiching, hon na thumna Pastor Vungzangmung, NKD PCIR apan ahi ding a, i Pastor pa leng leng pui a om ta hi. Huaiziakin a baidawng tuni a deihsak ding Pastor L Siamlalmuan, aman leng a hun a hon luah ta a. Huaiziakin a patkhawmna nei ding TBYF Kanan President te ahi ding a. Thilpiakna Upa G Noulianmang, Chairman TBC Kanan, aman leng a hun hon luahsak ta a. A ban ah, thugenna Reverend N Tungsuanhung, Divisional Superintendent, Lamka West Division, aman leng a hun a hon luah ta ahi. Siathuam hun a, i hong tung nailou bangzah hiam i om a, huaite teng a vekin a kon sim suk ding. TBYF EPCC Penuel in a hon pan ding a, huaiziakin a TYF CBA Kanan Church, huaiziakin a TYF ZPCS Kanan, TBYF EPCC Vauveng, huaiziakin a TYF NKD PCIR, NPTYF EPCC Kanan, hiaite ni siathuam hun a ban ban in zang suk ding a, huaiziakin a i kipahthu genna leh i bangbang hiam chiat lou a neite hon chiat suaksak ding a, TBYF a Chairman, heutupa H Lianthansiam, aman hon la ding a, huchiin a hun khakna leh leng ding latna Pastor Ginzatun, EPCC Penuel, aman hon zatsak ding hi. Tun a, i hun tampi la nawn lou in a, patna thumna deihsak ding, i Pastor pa, Pastor Limsangmung leh, baidawng thugenna deihsak ding, i Pastor, local Pastor L Siamlalmuan, amau teng kizom ding a, bang nei ahi. Patna thumna nei ni. Ka biak uh Pa Pathian, chingmah hun a hon nusia lou, hon taisan lou a, hon ompih gige Pathian, koute Pathian. Lei leh van leh sungam tengteng siamtu, na tatsa na tate hon ompih a, nangmah min ziak a program kibawlte, tuni chiang a hun hoih ni hoihte hon pia hon zangsak Pathian, koute Pathian na hih manin, na min phatin na kiang kipakin kipahthu kon tun hi. Spring Gathering Program, Baptist Youth Fellowship, Kanan in a na bawlte zang thei dingin a, na mun siangthou, na mi siangthou mi hehzah nunpi tung ta a, hiaite ziakin leng na min phatin na kiang kipahthu kon tun hi. Program a item tuamtuam a om a, a biktakin a thugenna bang, phatna la sakna leh item tuamtuam ka neihte uh, na Kha Siangthou ompihna, thomna, pina, makaihnate toh khat khit khat a zang a, hiaite tungtawn a nangmah min sukthupi om a, tuni tak a pai tengteng in a khalam leh salam a phattuamna, nangmah nungzuihna muanhuaina leh nangmah ding a ka hinkhua tamsem lankhia a, theihpihtu hinkhua tamsem ka neihna uh hi dingin, nang hiai ka programte uh hon zawhpih in, tawp tanpha, Huai bang dingin na vualzawlna toh hon patpih inla, hon zawhpih in. Na min thupina ding, na vualzawlna ka tanna ding un ka programte uh na khut siangthou ah na tak Toupa Jesu min in kon lan hi. Amen. Tuzan hun bangtan hiam a kipat a i na gel Springs Gathering program zat ding, chiang i gel bangin a, a hun a mun ah Toupa'n hon pia, zang thei in i om a, a masa in a Toupa min i phat masa hi. Hiai program toh kisai in a thugentu ding a i na chial i heutupa, Reverend N Pumsuanmung, DS, Lamka West Division, amah hehpihtakin a tutna mun akipan hong ding dingin a ka hon ngen di. Amah hi tuzan a i hunpi hon zang ding ahi. Huai banah tuzan in a i lak a pastor nih a hong tel thei ua, program a tan nei leng ahi ua, amaute leng ka hon dingsak lai dia, Pastor Vungsangmung, Engedi PCIR. Huai banah Pastor Ginzatun, Pethuel EBCC. Tuzan a i program zatna ding ah BYF Pethuel, BYF CBA, PYF ZPCS, EBCC, Valveng akipan BYF te leh PYF Engedi, amaute akipan phatna la i ngai ding a, huai banah khotual akipan leng a om ding a, tuni'n a hong paikhawm a khua leh tual akipan na vek un a Toupa Jesu Khrist min in ka na vaidawn a, vaidawnna khut taklam ka hon lik ahi. Toupa'n hon vualzawl chiat hen, ka kipak e. A banah i paisuk ding a, tun a i lapi ding in a, khotual apan TBYF Kanan Praise Team te'n phatkhawmna hon pisak ding ua, huai i thilpiak kaihkhawmna zoh in a i thilpiak latna in hon zui ngal leh maw, huai dingin a lapite'n a hun hon la dingin a i ngen ahi. Khrist a ka tuailaipihte, nitak pha. Nitak pha. Toupa hoih a, Toupa hoihnate ziak a program i gel bangbangte zang thei i hih manin a i biak Pathian tungah kipahthu i gen masa hi. Laisiangthou mun khat kon sim masa ding a, Sam number 100-na. Gam tengteng aw, Toupa pahtawi in nuamsa takin kikou un. Kipak kawmin Toupa na sem unla, la sa kawmin ama hong pai un. Toupa tuh Pathian ahi chih thei un. Hon bawlpa amah ahi a, amah a i hi ua, a mite leh a gantatna mun a belamte i hi. Kipahthu gen kawmin a kongkhak ah lut unla, phat kawmin a biakin huang sungin tual ah lut un. A kiangah kipahthu gen unla, a min phat un. Toupa a hoih ngal a, a chitna tuh khantawnin a om ding hi. A muanhuai dan tuh suan tengteng tanin a om ding hi. Toupa'n i Laisiangthou sim tanchin vualzawl leh i chi ahi. La tungtawn a Pathian biakkhawmna i nei ding a, kidamlou hial in a lungsim kihong takin a Pathian phatkhawm in a biakhawm leh chi'n a, ka tuailaipihte kon ngen masa ahi. A masapen in a tuailaite kon chi ding a, Khrist leh saptuam din chi non dong ding ua. Tuailaite kon chi nawn ding a, Khrist nungzui bawl din chi non dong ding ua. A ngaih thei pen a kikou ding hi. Tuailaite! Khrist leh saptuam din. Tuailaite! Khrist nungzui bawl din. Pathian min thupina din i vekin ding din i kingen ahi. Tuailaite! Tuailaite! Amah hat pen hi. Hallelujah! Hong un vualngaihte aw, nuam in Toupa phat ni. Eite hon tanpa phatna la i sa khawm lai ding a. Aw pau sang tampi'n la sa ding. Kei hong tanpa phatna la sa ding. Thupi, thupi, hallelujah, chi'n a biak Pathian thupina tengteng ana pe lai le. Tengteng tungtawn in a Toupa'n thupina tang lei chi ahi. Mipite na ding lai ding a, thilpiak lantu di upa hun i pe dia, ushers te'n thilpiak teng tawi tou le uh i chi ahi. thilpiakte latna nei di. Siangthou van Pathian, tuailaite lemgelna leh tuailaite program gel, Springs Gathering chia hun paisa bangtan hiam a ana gel uh, biakin mun bangzah hiam akipan a paikhawmte, tuailai mi bangzah hiamte'n khodung khovai ah na biakna leng ngaihsak lou om lai un, mi hiaizah ka muh man un Toupa na tung kipak peuhmah in kipahthu ka hon gen hi. Tuni a na mi siangthou hong paikhawmte'n ka sakhau akipan a ka phal bangbang uh ka hon thohkhawmte uh, na maitam a lui in om ta a, hiai thilpiak kitawikhawmte, a zek kha a zang khate ading a na gam kekletna hi a, vanzat manpha hi a, guta lata suamhat patau meikangte lak a na hon umbitsak a, na gam nasepna a na poimoh tak hi dingin, na khut muanhuai leh thilhihthei a Toupa Jesu Khrist min in ka hon lan hi. Amen. I heutupa hong kisa henla, i amah hong kisak kawm in a, i deihtuam a i tel heutute lak ah amah hi hong hi thei a, hi thei kia hilou in a, theih patawp a hong kisa hi ding hi thei a, Toupa'n a kisakkholhnate eite ading a hon vualzawlsakna hi dingin a, thum kawm in a, i attention uh hoihtakin a pe kawm in a ngaikhia leng chi'n a kon ngen ahi. Toupa vualzawlna toh heutupa hun i pia hi. Nitak pha. Nitak pha tuailaite. Tu nitak in a Pathian hehpihna lamdang tak tangin, hiai EBCC Kanan Veng biakin ah pawl tuamtuam leh veng tuamtuam akipanin tuailaite fellowship kithuahkhawmna nei ding chi'n a program hoihtak leh limchitak na na bawl uh. Toupa'n zat hon phalsak in a tuni tak in a, hun bul pan thei i om a, phatna late tungtawn a Toupa houpihna i zaksate ziakin, thupina amah pia in a kiang a kipahthu i gen ahi. I program bawltu, a biktakin a tualsung BYF te lemgel siamna leh deihsakna tangin a, kei hiai hun poimoh tak ah thugenpi dingin a hamphatna piakin ka om a, ka kipak mahmah a, tuabang program bawltute tungah Toupa minin kipahthu ka hon gen ahi. Huchi lai in a na lametna uh leh na lunggulhna zah un a hun ka hon zang thei diam chih hi ka thei kei leh leng, lungsim ah hong kilang Pathian thu tuailaite lak ah Toupa'n gen ding a hon piak hia ka theih bangzah hiamte gen dingin a tuni tak in a ka hong kisa a. I thupi piak tuam omlou hia ka theih ziakin a, tulai takin a EBC in a na paipih nungzuihna chih mah i lungsim ah om chiat dia leh lamen kawmin, huai thupi hi ka hon koih a, lian thupi lian zaw hi dingin a huai ka hon koih a, Khristian tuailai leh Jesu Khrist nungzuihna chih hi i thupi a i koih dia, leng a nungzuihna toh kisai nakpi taka sui sawm i hi kei a, i gen sawm dan ahihleh i tuailai hinkhua a i kizatna leh i kalsuanna ding a poimoh i sak khenkhatte gen dia kisa i hi. A biktakin a i saptuam CBA akipan bangin a i khangnoute bangzah hiam om dingin a ka hong ummoh a. Kuate koi a om a chih introduction bang a kimaitang lahna omlou ahih ziakin a ken hon dingsak mawk leng lah den chia, na seat khat uah i kha leh ka chi sim a, kon hih tuan kei dah dia. PYF, ZPCS nuai a i unaute bang leng om dingin a ka hon gingta hiai program ah na min uh kilang kha ahih ziakin, huaiziakin a, huai banah PYF Engedi, PCIR akipan bang leng hun khop om dingin a i kilamen a. Bangteng hileh tuni'n a, a pawl pen, a min pen a tuamtuamin i pau bang leng neu chikchik kibang lou zekzek om leh leng, ei pau bang a i zat theih pau zang a bekhawm thei i hih manin hamphathuai i sa a, kipahhuai sa hi'n a, den a i lasak bangin, aw pau sang tampi'n la sa ding a chih bangin a, pau chi tuamtuam zang i chih lai in leng a chi tuam lua omlou bang a kingaihtuah Khrist a pumkhat i hih manin, kipahhuai, hamphathuai sa ka hi chih thu masa ka hon gen beh hileh i chi ahi. Awle ka chih bangin a i program kha, i thugenna hun masa lam a hong om guih leh, i program ngeina dan a special number khong hong om tou nilouh dingin a tawpna lam a kei hong ding di dan a na na kingaihtuah sim, chih leh hun kemtu'n a sequence a kibawl bangbangin a hon paipih a, fel mahmah, tua di dan mah ahi chih hon ngaihtuah sak a. Kei leng ka hong kisakkholhna dan a program en kawmin kei zoh chiang a kha program seh thum suah seh khat khong kizou pan di dan a ngaihtuah in a, huai seh thum suah seh khat i praise and worship toh thugenna hun a kizang di dan a hisap in a ka hong kisakhol a, a dang seh thum suah seh nihte hi nou zalen tak, suakta tak leh kisuanlahnate hetlou a item tuamtuam na hon neihte uh, na hon kente uh hi lahna leh tuate ngaihkhiatna hun zang di manin kithalawphuai ka sa hi chih thu masa tamlou in a ka hon gen ahi. Tuni'n a Sepi pastor te bang, PCI a kipan in a pastor pa Pa Mung bang, huai chiangin a Pethuel a kipan in pastor pa Pa Tun bang a om a, upate bang leng bangzah hiam mel muh in a om a, tuailaite tamzaw i lai in a, hiai bang program poimoh tak a hong uap kha thei leh tanmun nei leh neilou, tuni'n a sepite tungah kipahhuai sa in a ken leng na hong presence uh, na hong om uh hi khamuanhuai ka sa chih ka hon behlap zek ahi. Thu masa tua tengin a i zou diam, thil thum ka hon gen dia, thil thum i chi diam a, thupi thum, thupi neu thum. Inn lam i paipih ding leh, hiai spring gathering, maw, spring gathering i hohna a lasakte, i thungaihkhiatte, i chiamte a nopna dingin a thum ka hon ken a om a, tuailai hinkhua poimoh ka sak, kei leng kituailai sak ut lai sim kum 50 chu phadek mahmah ta. Leng tuailai lungsim bei theilou. Huaiziakin huai tuailai hinkhua a poimoh, Laisiangthou tungtawn a Jesu Khrist nung i zuihna a leng, i kivelna leh i kietchet zelna ding a poimoh, hiai ka theih thil thum, thu thum gen lehang chi'n a ka hong kisa a, tua hi saupi a, a background te leh bangbang hiamte, nungzuihna dingin a kon gen bangin a, a nungzuihna pen sut manlou ding, sut sawmlou i hih kawmkawm in a, i thupi ding a ka hon lak sawnte leh ka hon telkhiakte, i nungzuihna ah, tuailaite'n a Jesu Khrist nung i zuihna ah i taihsat di om ahi, chih khatna na na chiamteh pah unla. Jesu Khrist nung ka zuihna ah ka nutsiat ding, ka taihsat ding om ahi. Tuate nuse lou, tuate taisan lou a, Jesu Khrist nung i zuih leh, gim takin, tawl takin i zui dia, i zui tung, i zui lut kei kha di chih leh lauhuai hi ahi. Huaiziakin hiai kha i thupi neu masa a hong hi pah ding a, tuailai hinkhua ah nutsiat, taihsan, neih a poimohna Paul in leng ana theih ziakin, tuailai ahihkeileh tangval Timothy kiangah hichi'n a laikhak ana gelh ahi. Himahleh nang Timothy, ahihkeileh Timothy kia khak ahih ziakin, hichi'n a gen ahi. Valnou duhgawlnate taisan inla, lungtang siangthou a Toupa lou peuhmahte lakah, Toupa sam peuhmahte lakah diktatna, ginna, itna leh khamuanna delh in, a chi ahi. Khamuanna, peace, ahihkeileh lemna delh in, a chi ahi. Hih lai san tak ah tuni a paikhawm tuailaite'n a i theihkhawm pah dingin a, valnou duhgawlna kichi hi tangvalte leh nungakte kia neih ahi zenzen kei a, mi piching leh upa leh mihing a piangkhiate tengteng neih ahi chih thei. Himahleh khangnou leh valnoute dingin tuabang i valnouna, tuabang sa utna hat tak nei, huai khovel a om ih ziakin tuabang duhgawlnate taisan ding ahi, chi ahi. A tomlam a gen in a, Paul in a, valnou duhgawlnate dou in a chi kei a, do not fight. Duhgawlna kha, huai valnou sa utnate kha i chia va dou thoh di a chi kei a, va challenge mawkmawk di leh kei a, ahihkeileh va manage a, huai valnou duhgawlnate kha bangchi hiam khat a i chia bawl lem di a chi kei a, taisan vengveng di ahi, flee a chi a. Huai omdan chu huai kipanin kihemkhia inla, huai lampite tawn lou dingin, huai lamte ah lungsim nga lou dingin, huai lamte toh kisai a lungput nei lou dingin, tuabang hinkhua na neih di ahi a chi ahi. Laisiangthou ah etteh ding tampi a om a, tuate laka khat en pah hileng. Tangval Joseph khem a om laiin, huai valnou duhgawlna a khem a om laiin, tua valnou Joseph in a, a pi in a luppih dinga a zol laiin, khawl aw, kong kingaihtuah phot di, ahihkeileh ka hong thum phot di a chi kei a, kintakin tuabang hoihlouhna leh khelhna mohna, thanglauhuai taka awk khak louhna dingin a taisan ahi, a chi ahi. Joseph in a Potiphar zi lau ahi kei a, numei ahi a, huai numei pen, huai numei khat maimai lau a tai ahi kei a, huai numei a om khelhna, amah leng huai khelhna lut thei dinga om a theih ziakin khelhna pen ahi a taisan. Huaiziakin a tuni'n a ze-etna leh khemna i chihte hi Jakob laikhak a i muh mah bangin, mihingte utna leh lunggulhna hoihloute khong mah pansan a hong pai, hong lut hi zel ahihmanin, tuabangte hi i taisan ngeingei ding ahi. Tuailaite adinga Bible chang hoih penpen leh chiamteh nop pen hia ka theih ziakin hiai a masa ka hon koih ahi. Timothy laikhak nihna, bung 2, tang 22. Valnou duhgawlnate taisan inla, lungtang siangthou a Toupa sam peuhmahte lakah diktatna, ginna, itna leh lemna, khamuanna delh in, a chi ahi. Tedim Laisiangthou ah, khangnou deihgawhna lungsim na tang in, tua lamte toh kisai in a leh lunggulhna ahihkeileh tua lamte toh kisai tawpsan ahihkeileh tua lamte toh kisai ngaihsut in nei kei in, a chi a. I Zou Laisiangthou ah ahihleh khangnou lunggulhnate pel in, a chi a, a gen nop kibang ahi. Tua ahihmanin a, tuni takin a, i kithuahkhawmna ah a gahsuah dingte laka khat i deih chu, i pawt chiangin, lampi a i pai chiangin, bazar ah ahihkeileh ei kia i om chiangin, a honpi a i om chiangin, khemna leh ze-etna i tuah dingte laka eima sa utna hoihlou tuamtuam, mit utnate, sa utnate, lungput ah khelhna leh gitlouhna tuamtuamte nung tuam chiangin, hiai Laisiangthou tungtawn in a taisan dingte taisan thei lehang hampha hi ding i hi, Toupa vualzawlna tang ding i hi chih a khatna ah i gen ahi. Thum gen di chi hi a, khat zou ta, nih om lai. Taisan dite taisan ngam. Mimal a experience gen ding hileh, tamlou chikchik keima mimal a i gen di ka nei tham a, himahleh tuate saupi in a gen ka hong sawm kei a. I tuailai khelhna, ahihkeileh lunggulhna hoihlou, tuate tawpsan a, tuate pel a, tuate nungngatsan a, tuate taisanna pen hi vualzawlna hi taktak ahi chih tuni a na mai ua thugenpa hi a teci khat ahi chi'n ngaihsun unla. Ken zong ka taisan dingte ka taisan ngam nak leh Toupa'n manpha taka hong zang thei hi chih i lungsim a om leh deihhuai sa in a tamlou ka hong behlap ahi. A nihna dingin a, taisan ding a om lailai in delh di a om chih a gen a, Paul in. Tua banga valnou duhgawlnate taisan ding a chih lai in a, tuailai hun khangnou hun a delh ngeingei ding leh Khristian hinkhua ah delh teitei ding a poimoh a sak thil thum a gen a om a, tuate tamlou lou in a i en suk nawn di ahi. Tuate laka Philippite a lian 3 a neu 12 akipan in a 11na sung i sim leh hichibang in a Laisiangthou in a a gen ahi. Hiai tang khin ka hi kei a, bukim khin ka hi kei, himahleh huai mah kei a hihsak tumin ka delh teitei hi. Khrist Jesu'n kei amah a a hon hihsak tak ziakin. Paul in a Philippi saptuamte kiangah Jesu Khrist batna nei a khan ding. Paul in hih a lian 3-na, Philippi bung 3-na, tangbul ah na sim uleh, a context ah chiangtak a taklat chu bang hiam i chih leh, salam a suan ding, chileng suan ding ka nei khamoh kei ding ahi. Ka pianphung tua hi a, pau leh ham thu ah hite ka hi a, suan leh khak thu ah hibang ka hi a, ka siamsinna toh kisai in gen di chi leng, tuabang, tuabangte hi chi'n, mihing lam ah suan ding, zon ding hileh, tuabang gen di neilou ka hi kei. Himahleh tuate tengteng ka tan ahi, tuate tengteng ka pel ahi, tuate tengteng ka nusia hi, bang dingin, Jesu Khrist ka batna dingin, tuate tengteng ek neng, nin neng bang lel in ka sim ahi. Jesu Khrist thou nawn, amah batpih a ka khan theihna dingin a thil tengteng bangmah lou in ka sim. Tuate banah a poimoh ngaih mahmah a gen a, a bukim, a perfect ka hi kei a, a kiching khinta ka hi kei a, ahihhangin a tuabang kichinna, tuabang bukimna pen kei a a lat theihna dingin a theihtawp suah in a ka tai, theihtawp suah in a ka delh ahi, a chi a. Bang hangin a chih leh, Jesu in zong kei amah ah ka bat theihna ding a, kei a ding a aman bangkim hong piaksak ta ahihmanin, kei zong, ahihkeileh kei leng, tuabang Jesu Khrist bat theihna dingin, phakchiam, ahihkeileh tumin, hihsak tumin a ka delh teitei ahi, a chi ahi. Tedim Laisiangthou ah, Khrist Jesu'n kei a dingin a hong sepsak hamphatnate kimtakin ka ngah theihna dingin a hanchiam lailai ka hi hi, chi ahi. Hanchiam, delh i chih leh hanchiam chih thumal kibang ahi. Tua lou in a i Zou Laisiangthou ah hichi'n a na kigen a, hoih ka sak manin a a pau tuamtuamte ah, a full in i kei mahleh ka hong lakkhawm ahi. Khrist in ama neisa bang a ei bawl ziakin, keimah in zong tua pen keimah a ka hihsah theihna dingin mai ka nawt tentun hi, chi ve, nawt tentun. Bangchi na hi tentun i chih leh chu, i craving maw, tum taktak, lunggulh pen mah, striving, ahihkeileh pressing on. A thumal in gen kha dia ka hi deuh ka chi a, ka tum tentun hi, ka nawt tentun hi, a chi a, hoih ka sa mahmah hi. Tua bang zah in a Jesu Khrist batna nei, tua bang zah in a Jesu Khrist batna delh, tua bang zah in a Jesu Khrist i bat theihna din hanchiam in, delh nei in kalsuan hi lehang, i hampha di hi, chih tan in a, i hi gen dia. A nihna ah, delh ding toh kisai a gen a nihna ah, unaute aw, tang khinta in ka kingai kei a, himahleh thil khat, one thing, ka hih ahi, nunglam a omte mangngilh in malam a om pen ka delh hi, a chi a. Paul in Khrist i bat theihna dingin, Jesu Khrist batna a i khan theihna dingin, i nunglam a thil omte nutsiat a, tua bang a malam a om pen, diktatna, siangthouna, ahihkeileh migitna, nunnemna, ahihkeileh a tuamtuam Khrist batna ding lampite zong a delh, malam a om pen ka delh ahi. Tua malam a om a chih pen Jesu Khrist batna, Hebru te a i muh mah bang in a, Khrist zahlaknate bangmah a ngailou a, tua Khrist mangtutphah a tu, Pathian mangtutphah taklam a tu, tua Jesu Khrist lam en in a chih bang in a, tua bang in a Jesu Khrist batna delh chiat hi lehang, khangnoute, tuailaite hi, Toupa'n a vanzat thupi tak a hon zang ngeingei ding ahi chih hi lametna lianpi toh hi ka hon gen a. Tua lou in a, a thu a gen kibang vek himahleh, i pau dangte ah, i Laisiangthou kigelh dan a dangte ah hichi'n a, a kigelhna ah, tua ahihmanin a beisa thute mangngilh bawlin, mainawt in ka hanchiam hi. Hanchiam, ahihkeileh tum tinten, ahihkeileh tua bang a delh teitei. Paul in a hinkhua a delh neih hinkhua a poimoh dan a gen a, tua hi tuni takin a eite'n zong delh i neih leh thadah chi om thei kei a, om maimai chi om thei kei a, tua ahihman in a i maban ding saupi etkholh, ettheihna leh muhtheihna hong pia ahihman in, tua bang lungput i neih kisam ahi. I Zolaisiangthou in hichi'n a gen a, nualam thute mangngilh bawl in, mailam a omnate hanchiam in, ka delh tentun hi. Dena toh kibang sim maw, delh, ka delh tentun a chi a, tua mah bang in a tuni in a i delh tentun ni. Khovel nopsaknate taisan in, Jesu Khrist batna pen delh tentun ni, chih hi i kingetna leh i kihanthawnna i sak leng. Delh ding toh kisai a genna a thumna ah, Khrist Jesu a Pathian sapna sang kipahman mu dingin phakchiam, skopos, huai mark, a finishing mark om pen, phakchiam huai chu kei a ding a koihkholhsa om pen, tun teitei ding sawm in a ka delh ahi, a chi a. Tua hi tuni in a i tuailai hun, i khangnou hun in a delh nei, tup nei in, tua bang tup kichian nei in mailam nawt in kalsuan hi lehang siatna ding hun omlou ahi. Zu khong peuh va dawn a, khamtheih khong peuh va hi a, ahihkeileh numei pasal kal khong ah thanghuai tak a va kizat nemnumna ding hun omlou a, tup kichian tak nei a kalsuante hi Toupa'n amau pi a makaih zel ahi chih hi tuni takin a tuailai hun a delh neih hoih ahi. Tua bang a tuailai hun a delh neite'n a phak hun chiang un a vualzawlna tampi toh midangte dingin vualzawlna hi uh ahi, a chi ahi. Tedim Laisiangthou ah, Pasian hong sapna ahi hamphatna ka ngah theihna dingin a kung lam zuan in tangtakin ka tai hi. A kung a chih pen, dena i gen bangin a phakchiam, nidang lai in a ling khong i kimawl chiangin ling chih thei i om nawn kei maimah diam ah. Singtang khong ah ling kimawlna, nidang a bel phone khong a kimawlna chihte omlou ahih chiang a, ling bang i kimawl chiangin a kung a kiomsak a, a kung tung tung lou chih khong kikhen, a zou leh zouloute etna dingin a kinei zel ahi. Tua ahihman in a, a biseh khat a om a, a kung khat a om a, tua pen focus in a, tua pen en kilkel kawm in a, tua pen mitsuan in, a mit pen koimah dang ah taisak lou in tua a kung zuan a tai ka hi, a chih bangin Paul in a, tua bang Jesu Khrist batna, amah nungzuihna, Khrist i bat theihna dingin tua phakchiam pen delh ding ahi, a chi ahi. Hiai Zolaisiangthou ah hoih ka sak mahmah khat a hong kigelh kha nawn a, tua pen bang hiam i chih leh, vantung pan a Pasian hlatna, Pasian sapna ahi, pahtawina ka ngah theihna dingin ka mungtup, dena i gen kung maw, mungtup lam ka manoh vevaw hi, chi ve, vevaw ta zen. Delh vava maw, i lungthul lam pau ta leh, delh vava. Delh vevaw. Ka lawmte khat kei beh hiang a om ngei ka hi a. Lawmte khat in hong pai lam un a, bangchi mawtaw a nuam hiam, a tuan a nuam hiam, a dim uh hia chi, dim ta zen e, lawvawt. Lawvawt hong chih leh nalh sa luai nga, lawvawt. A gari tuan a kha dim lou mahmah in chia lawk zezen chi maw, a pang khong kisiat dim ahih chiang ua. Seng khong a sing numeite'n a puak chiang a lawk zen a puak dan a, lawvawt a chih leh gen kha hi mai. A tam di dan kingaihtuah thei maw. Tua bang dan in a hiah zong Pasian sapna sang kipahman, tua pahtawina ka ngah theihna dingin, a kung, a mung lam, ahihkeileh a mungtup lam, ka manoh vevaw hi, chi ahi maw. Tua bangin a khangnou tuailaite'n a, tua zah in, ahihkeileh tua bang khop in a, i hinkhua kidiscipline in, i hinkhua kithunun in, Jesu Khrist batna, amah ka bat theihna ding nak leh chia, thil dang bangmah kisubuaisak lou in a, i lawmte, ahihkeileh mi kua kua hiamte'n a bangteng a gen chih zalou di khop in a, tai in tua bangin a manoh nei hi lehang, suakta na di hi, suahtaksan zou na di, khovel siatna, gen di chi leng gen di tam lou mahmah maw. Leleng tuate gen hetlou in a, i maban a i manohna ding lam ka gen zaw hi ahi. Tua ahihmanin i gamsung khotang siatnate leh hoihlouhnate kisermon khum ngailou, tuate kipan ei suahtak nop leh Laisiangthou in a gelh kiching khin ta, tuate zuih ding, tuate kankhiak a tua bang nuntakna zat di chih pen kei thupi hi gige hi ahi. Tua ahihmanin a, tua bang, den a a masa i gen bangin, tuailai hun a nutsiat nei, tuailai hun a delh nei ahih kawmkawm in a, a tawpna dingin tuailai hun a ngak zoh di ahi. Maw, ngak zoh. Ngak zoh a kisapna, ahihkeileh ngak zoh a poimohna leng a lian mahmah a. Tulai leitung nuntakna i chi diam a, tulai khovel thil paidan himhim kha, thil tengteng a kinawh di dan ngen a pai hi ve aw. A ziak a nidang a film i na et et, Jackie Chan film Rush Hour chih bang i et tung lai khawng a ki-ip lah sim kinawhna ngen a gamtang un chin a lawmpa toh khenchiap a kiphup buk un maw. Koi hiam khawng bang a kituak guih, kinawhna ngen a hun zang chih khawng ahi a. Tua lou in a hi toh kisai tulai hun paizia toh kisai, ana sui a ana theite'n khangnoute hun ahihkeileh tuailai hun a tulai tak a khovel a system pai lel pen ana suite'n a tuailai tampite kinawhna natna in a na uh chi ve, kinawhna natna, hurry sickness kichi khat om sak uh. Huai hurry sickness pen in kha tulai tak a eite hon phukha in chin, thil tengteng a kinawh dingin a kineih, a kinlam ngen kideih. Huaiziak a thil tengteng kha i one click a kilang vek di. Ahihkeileh bang hiam khat, i thil neuchik khat ahihkeileh bang hiam khat hi ding leng, hichia a screen a khatvei thuang kilang pah di. Huaiziak a tua i buaipih mahmah uh, i lunglut mahmah uh, reels i chihte khawng maw, a kinawh tak a kin tak a, second 2 ahihkeileh second bangzah, second 5, 6, minute 1 leh sawt kisa tai chu tel a maw lawmlawm a. Second 30 ahihkeileh second 10, 20 sung a huai a reels a thil i et tengteng kha i ngaihtuah in man vek man, a ban a di leh ngaihtuah man lai khop a kha kinawhna khovel a ki om ahi. Huchibang khovel kinawh tak lak a i om ziakin kiphut buai khak hi thil om thei mah ahi a. I gamsung bang leng kinawhna ngen a gamtang, a kinlam ngen a thil zoh nuam, thil zoh ut maw. A kinlam ngen, a baihlam ngen a zoh sawm vek i chiang a, lim kilak a veng leh tam a tam om ta maw, lim kilak thoh a veng, koi hiam khat a kua hiam chiamnuih khat ka muh khat a om a, biakin a lim kihah lal un chin, job card kuan kisa uh maw, biakin a lim nei kichi lak nilou chih dan khong, pauna khong hi ta maw. Zumna dan a leh kithei nawnlou, ngeina dan a leh kikoih suk, system tengteng hichi. Huchibang khovel a om i ziakin a thil a pai di bang a pai louh lai in, ngak zou ni tuailaite'n a, ngak zou ni, Toupa deihdan bang ahia chih zong zou ni. Tua pen hi tuni'n a poimoh i sak ziak a i gen ahi a. Huaiziakin a, den a ka gen bangin a, hurry sickness, huai kinawh natna kivei chiat, kinawh chiat, kingaklah chiat, kuamah a line a ding pei ki om nawnlou. Thautui la dingte leng huchi thou, lampi a taite leng huchi thou, bank a sum la ding a kingakte leng huchi thou, kinawhna vive a khovel kizang, tua pen hi khovel paidan ahi i chih leh, i chih nop leh a chih theih ding a, kinawhna di bel om tham a, himahleh tuni'n a i ngak zoh ding leng a poimoh hun tampi om ahi. Galati a lian 3 a neu 25, 27 ah, amah ngakte kiangah Toupa a hoih, amah zong mi tungah. Mi'n Toupa hotdamna a lamet a a ngak vengveng a hoih hi. Mi'n a tuailai hakkol a puak amah adingin a hoih ahi, chi ahi. Mawkpawng kinawh hehuina shortcut zawng ngenin thil sai sawm kei ni maw. Ngak zou ni, itna toh kisai leng tua mah ahi. True love's wait a kichi a maw. Itna diktakin ngak zou ahi. A kinawh lou tengtungte chu bang hiam khat a diklou om chihna hi pah. Ahihkeileh sepna i zon leh leng ngaklah lou pah kei ni, ngak zou ni. Toupa'n a hon piak pen ama min thupina ding a i zat theihna dingin ngak zou takin, kuhkal takin zong ni, sem ni. I system paisate, ahihkeileh i khang paisate, den a Laisiangthou i sim bangin a nunglam a omte mangngilh bawlin, ei i mailam ding pen ngaihsun kawmin a Toupa mah ngak zouin, Toupa mah ah kibulphuh in a, amah deihdan zongin, amah lam, amah lungkimna leh kipahna zongkhang maw, generation hi leng tua hi uthuai, lunggulhhuai i sa mahmah a, i saptuam i pawlpi chiat ah khangnou tuamtuam paikhawm i kawmkawm in a, i pawlpi maban ding, i gam leh nam maban ding, saptuam maban ding, ahihkeileh khotang maban ding, eite a kingak lian mahmah ahihmanin, tuni'n a Toupa ngak zou ni, Toupa ngak mite'n vualzawlna thupitak tang uh ahi. Amah a muang khempeuh adin Toupa hoih ahi, a chi a, hoih taktak ahi. Thil hoihlou hihte ziakin kihih lungkham nuam dah inla, diklou taka hihte leh eng ken. Loupa bang a at pai a om di, louhing bang a vuai lel di ahi. Toupa ngak inla, amah um inla, ginomna delh zel in, a chihte hi tulai adin a poimoh ka sak mahmah, tuailaite bekin tuate hi chiamtehna, gari hek chiat in kon gingta a, ei tengin traffic zang dik leng, dik mai di ahi. Maw, dik ka chih chu, ei tengin chitaktak in a, i gari hek dan a pilvang takin a Christian tuailai tengin gari hek in tawl in. Ahihkeileh i park chiangin leng a mun lemtang a park lehang, a biakin kai teng bekin chin in nei leng chih khong tulai ka lungsim ah mai a. Zan lam in a heutupa dingin leng hoihtakin hon gen a, kei bangin ka ngaichim thei kei a. Min zui pah di khong sa pah maw ken. I thugente kha kuaman ana zui pah hetlou hita e chih ka ngaihtuah nang kilang a. Huai ngaingai in kei leh pawt suk hi veng aw. Damkam bazar sak a gari kipark khat kha fuhlou lou mahmah, huaiziak a traffic teng ana jam hi. Ahihleh kei leh awlmoh chia, hiai chu a driver pen om henla neuchik hiai side khi zek leh chu a dang teng nuam taka tai tuah di hia chi'n. A driver bang ana ngak zen maw, hong pai di, va zon bawl kuai di cheu, phatuam ngai lou kha. Ahihleh hong pai taktakin lawm, na gari koihna neuchik hiai lam deuh a khin zek leh chin, a dangte thoveng taka tai thei di hia maw ka va chih leh, ana heh zaw mah. Kidawng zek lai leh tu utlou sasa a, bang hiam ngai di maw, huaiziak a, huchi dan ei maw, ken ka na theikhial kha din ngaidam aw chih mai ngai maw. Huchi kihitel, zero civic sense i chih maw. I bang a leh civic sense omlou, i paisuk i paitou a, kei kha hiaite kon gen zualna ziak a, thugen zou dek hita ka hi. Kong kipatna lui lam uh Aizawl khopi kha, a traffic uh kha maw, namdang leh mundang a hong paite'n leng lamdang a sak uh ahi a, huchi bangbang lam ka zang a, kibawl thei di hi chih chu ka lungsim a om gige ahi a. Ei mite kha, hoihtakin a kimakaih in, hoihtakin kipi zek lehang, kipi dik theilou lai hi chih khong ka ngaihtuahna ziak phatuam ngai kisa in, huai bang khat kiang chu bawl zoh di hi kei ka va chi a maw. I lawmpa hong heh dek maw ka hih chiang a. A diklou, a hoih, kipark dan diklou ahih chiang a, aman a theih kawmkawm a, amah kidiksak zaw ahih chiang a, a gente chu i doh zoh a, i daih zoh kha a poimohna om hi di ka chi a, tua kon gen kha hi. Ka gen nop tak chu tuni'n a tuailai ei teng bekin ngak zou in, kuhkal takin, chitak takin sem in a, kalsuan hi lehang, khangthak kibawl thei mahmah di ahi chih ka ngaihtuahna om manin, tua thute ka hon gen a. Isai bung 40, tang 29 ah hichi'n ana gen a, hiai kon sim di chi'n a ka hun kon zou di. Isai bung 40, tang 29 akipan in a, bahte kiangah thilhihtheihna a pia a, hatna himhim neiloute a hatsak naknak hi. Tuailaite nangawn leng a bah in a gim ding ua, tangvalte leng a puk zou ding uh. Toupa ngakte'n zaw a hatna uh a thaksak nawn ding ua, muvanlai bangin kha in a lengtou ding ua, gimlou in a tai ding ua, bahlou in khe in a pai ding uh ahi. Toupa na ngak leh muvanlai bangin khovel sukbuai louh dingin, khovel siatna kinok lakah talbuai lou dingin, sang zaw in a lentheihna hatna Toupa'n hon pe ding ahi. Toupa ngakte'n zaw a hatna uh thaksak ding, muvanlai bang a kha lengtou ding, khovel buaina leh haksatnate'n bangmah loh lou ding ahi, a chih manin, tuni takin a tuailaite'n i nutsiat dingte i nusia dia, i delh ding pen i delh dia, huchi lai in a i ngak ding pen leh ngak zou lehang, Toupa vualzawlna thupitak tang ding hi. Toupa'n a thu i gente tan chiat a vual hon zawlsak hen. Thugen manphatak i zat pah ve vo dia hoih ngen tang heutupa'n hon gensak a, hiaite hi i zang thei leh zui thei dingin Toupan hun pi lei chi ahi. Program ban ah i paisuk dia, sehtuam hun in a, i report i piak masak uh leh i pe dia, la pawl hiam ahihkeileh bang hiam, i mimal a zaw deuh solo lai nei leh leng huai hun tia, nou hun tan tia hon zang suak dingin kon ngen masa ahi. Hiai hun hon pan dingin a TBYF EBCC Pethuel ahi ding a, amau zom dingin a BYF CBA Kanan Church te hi ding ahi. Tun a TBYF EBCC Pethuel te a hun hon zang dingin i sam ahi. Nitak pha. Nitak pha tuailaite. Kipahhuai sa. Nitak pha kichi tuah thei i hi a, hampha i hi a, hiai bang a nitak pha kichi tuah thei ding a Pathian in a hinna damna a hon piak ziakin Pathian tuh kipahthu i gen ahi. I la pawl ka hon sa ding ua, huai mah in a i heutute apat in a ngetna om bang in a, i tuailai sung paidan saulou report ka hon nei ding a, i huai kha ka hon masasak ding. I tuzan in a, i hiai bang hunpi Spring Gathering chih min vuah in a hunpi zang ding in a, i Pethuel tuailaite phawk khak in ka om ua, ngaihnat in ka om ua. Hiaite ziak in a, i Kanan tuailaite tungah i kipahthu ka hon gen masa hi. Report a i lut suk ding a, i hun a hong sawt louhna ding in a. Tuzan in a tuailai, hiai mun a kal hong suan khia. Huaite introduction ka hon bawl ma deuh in a, i pastor a hong zui thei a, koute a ding a ka advisor uh ahih ziakin a hehpihtakin a hon dinsak dingin ka hon ngen di. Pastor M Ginzatun, ana ding lai hen lan. Huai ban in a, ka heutu muan mahmah uh leh kou Pethuel tuailaite a ding a ka heutu masa uh i chi zen diam ah. Tun bel Upa hon kaisan ta, Upa Mangzoimung, amah leh hehpihtakin a tutna mun a dinsak dingin ka hon ngen di. Ana ding lai un lan. I tuzan in a amau tegel in a a hon zui thei ua ka khau muang mahmah hi, chih kha i ka hon gen behlap ahi. Huai ban in a i tuailai pawl a committee member te hehpihtakin a tutna mun a dinsak dingin ka hon ngen di. Kipahhuai mahmah a. Huai ban in a, ana ding lai uh. Huai ban in a, i tuzan a hiai program thupi manpha, manpha mahmah hamphatpih ding a kalsuan tuailai, Pethuel tuailai tengteng hehpihtakin dingsak dingin ka hon ngen di. Kou teng ka hi ua, i tuzan a hiai mun a program zat khawmpih ding a kalsuante, i chibai buk nuam ka hih ziak un a ka khut taklam uh lik in a chibai ka hon buk di. Chibai. Na tutsak aw le. Tuzan in a i upa pa leh pastor sim in a mi 90 chet hong kalsuan ka hi uh. I report a ka hong lut ding a, i kou ka hi uh leh, i EBCC Pethuel apan ka hi uh. Tuailai milip om zah ahihleh, i pasal, hiai pen ahihleh tu chet in a a dik nawn kei ding a, kum bul a census kila ahih ziakin a ki update lou. I tu kum bul a census kila dungzui in a pasal 351 ka pha ua, numei 212 a gawmkhawm 563, 563 ahi. Active member ka chi ua, active member ahihleh tuailai lak a activity bang hiam a kisai hun a tel gige zou, ahihkeileh i tuailai kikhop a kalsuan, biakna kikhopte bang a i kal ana suan gige, mi 80 apat 90 vel ka hi ua, i tuzan in a i mi 90 hong kalsuan ka hi uh. Saptuam sunga tuailaite nasep leh paidan tangpi ahi a. I a va sim mahmah a. I ka paidan uh, ahihkeileh ka nasep dan tangpite uh ahihleh, tukum in a, i kum dang leh ahi thou a, tukum in a leng, i hoih sa in a, saptuam sunga, veng sunga na hoih sepsep ding ahi. I michihte, ahihkeileh i saptuam kia hilou veng sunga panpih tuak om leh panpih ding, i hih ding a hoih i theih peuhmah kha i sep ding ahi chi in a na hoih sep ding in a i pan ka la ua. Huai dungzui in a i tukum bul in a veng sunga i khentuam omlou, inn chih ah lut in a i YPA Vengnuam South Unit Area sungah lungmelou a thawn a na kap ka hi uh. Huailou in a, tu khangthak ah social media kihahzat mahmah ziak in a, i nasepna, khalam nasepna pen, hiai mun kia a, stage tung a sep gige theilou ahi, chi in a, tu khangthakte'n a social media hahkhoih uh ahi, chi in a social media tungtawn in a tanchin hoih ka na puang zak zel ua, tu lel in a YouTube channel ka nei ua, huai ban in a Instagram account ka nei uh ahi. Huaite ah ka hih theih bang un a saptuam a activity tuamtuamte, huaite ah koihkhia in a, sermon khong bang koihkhia in a huaite tungtawn a tanchin hoih ana puang zak ka hi uh. Huailou in a, tukum i thupi, tuailaite'n i paipih leh i saptuam pumpi in i ngaih poimoh mahmah Khrist nungzui bawl un chih ahih dungzui in a, Khrist nungzui i bawl ngai ahi, chi in a huai ding in a nasepna, nasep ka na pan ua, hih theih bangbang in a, kou saptuam vai ah, ahihkeileh pawl vai ah, ahihkeileh group vai ah kal ana suan ka hi uh chih kha ka paidan tangpi uh leh ka nasep dan tangpi uh ahi a. Huai ban in a, ka nasep, ka paidan tangpi uh hiai dan ahi a, Pathian biak ding. Huai kha ka paidan uh ahi. Pathian hing i nei a, huai i biak ding ahi. Huai kha bangchi biak ding, i saptuam in a thupi a hon pia a, CBYF in a thupi khennenna a hon pia. Huaite tungtawn a tuailai biakna kikhopte nei ding. Huaite tungtawn a kalsuan ding. I sep theih, i bawl theih, huaite tungtawn a Pathian i biak ding ahi, chi in a Pathian biak ding chih kha ka paidan uh a khatna ahi a. Huailou in a kithuahkhawmna fellowship ahi a. Fellowship kha Khrist nungzui bawlna ding in a a poimoh mahmah a, khat leh khat kimel theih tuah a, huaite tungtawn a biakna limsak loute, huaite ah i pilut in a, a haksatna uh, a lunggimna uh huaite, a puakgikte uh dawn zang in a, huaite tungtawn, fellowship tungtawn bang in a, biakinte bang ah kailut in a, huchi in a na ka na sem uh ahi. Huailou in a den a ka hon gen tak bang in a tuailai mi 563 velte group li in a ka khen ua. Huai group lite tungtawn in a tuailai lak ah na ka sem uh ahi. Committee in a tuailai tengteng kisukha zou lou, kisukha ban lou ahih ziak in a group te tungtawn in a tuailaite, group lite tungtawn in a tuailaite lak ah na ka na sem uh ahi. Huailou in a ka paidan tangpi uh khat ahihleh, kha khat a tuailai kikhop nga vei omkhaknate kha motivational program chi in a, hiai hunte ah kitaitehna bang ka sai ua, ahihkeileh seminar bang ka sai ua, ahihkeileh Bible study te bang ka na nei ua. Hiai hunte ah mun tuam zaw deuh ah thugentu di bang chial in a, tu mai in a Bible study khong, huai zoh seminar khong ka na nei ua, huaite kha tuailai kikhop nga vei, kha khat a nga vei omkhaknate, huaite a zang ka hi uh chih kha ka hon gen a. Huailou in a, tu kha ahihleh ka hampha mahmah ua, kou Pethuel te. Bang a ka hamphatna uh chih leh, kou Kiginni kha tuailai kikhop a zang ka hih ziak un a, tu kha kha tuailai kikhop guk vei, tuni tak toh sim a guk vei kikhawm ding ka hi uh. Tuailai kikhop tu kha in a nga vei om a, tuni tak toh sim in a guk vei kikhawm kha di ka hi ua, hampha mahmah ka hi uh. Huailou in a, ka paidan uh khat ahihleh, tuailai kikhop tawp chiang in a tea fellowship ka nei zel ua, kikhop tawp chiang in a poimoh tai chih chiang in a, ahihkeileh kha khat a khat vei, nih vei, thum vei bang, ahihkeileh li vei bang, huchi in a tuailai kikhop tawp chiang in a singpi bawl in a, singpite dawn in a, biakin compound ah chia houlim kithuahkhawm in a, hun ka na zang zel ua. Manpha ka sa ua. Neuchik ka hon gen sau ding a, tulai a tuailaite kha, mi theihdan hileh, tulai tuailaite kha buai lou ta. Tuailaite hun awl nei om nawnlou. Kuankhiatna nei ngen hita, nasem a kuankhe ngen hita, i ziak in a, ni khat a i kimuh louh hun bang om, la pawl zilte, ahihkeileh la pawl member te hileh bel, kal khat in a khat vei nih vei bang ana kimu ua, himahleh la pawl a tel man lou, khenkhat bang kal khat a khat vei leh kimu kha lou, tuailai kikhop hun chiang a kimukhawm kihi. Huai kha tuailai kikhop tawp chiang a singpi hon dawn chiang in a, singpi safifit tawi kawm a inn lam kipai ngeilou ahih ziak in a, huai tawi kawm a houlim maw. Tu kal bang na na sem a, na hoih zel hia, na dam zel hia, chia chibai i kibuk maimai leh manpha hi. Huaiziak in a hiai kha manpha ka sa ua, ana hih zel ka hi uh, nou leng na sunzom, nou leng na hih leu chin, hon copy leu chin, kisik het lou ding na hi uh chih kha ka hon gen ahi. ka nasep dan tangpi leh pai dan tangpi hiai tan in a, tomkim tak in a ka hon gen ding a, gen ding tampi om a, himahleh, detail lua va report leh den chia hun hong sawt kha di ka lau ziak in a. Huai ban in a, a ban ah bangchi leh Christian tuailai lak ah ki-itna leh kituahna i kembit thei dia chih ahi a. Christian tuailai lak ah ki-itna leh kituahna i kepbit theihna ding in a, Philippite bung 2 chang 3 leh chang 4 en lehang. Mimal angsung khualna leh kipilsakna toh bangmah hih kei unla, lungsim ah kingaineu in, michih in midang amah sang a hoihzaw in koih hen. Michih in amah ading kia khual kei henla, midang ading leng khual sam hen. Christian tuailai lak ah ki-itna leh kituahna i kepbit theihna ding in a, ei sang a midangte hoihsak zawk ding. Hiai Philippi bung 2 chang 3 leh chang 4. Hiai pen vom tinten lehang, i lak ah ki-itna leh kituahna om ding ahi. Hiai ki-itna leh kituahna om theihna ding in a, point bangzah hiam ka hon bawl ua, huaite ahihleh Pathian thu a kibulphuh ding. I ki-itna leh kituahna Khrist a i kibulphuh a ngai a, Khrist a kibulphuh lou pi in a, Khrist nungzui kichi theilou ding ahi. Khrist a i kibulphuh zoh chiang in a, Khrist hinkhua, Khrist mizia, Khrist zia nunnemna, dohzohna, ahihkeileh itnate kihinpih di, huai chiang in a, khat leh khat kal ah ki-itna leh kituahna om ding ahi. A nihna kithuahkhawmna fellowship ahi a. Tuailai kikhop hunte bang, biakna kikhop hunte bang, ahihkeileh tuailai in a activity tuamtuam i saite ah, huaite ah tel siausiau thei zel in a, huaite ngai poimoh in tel lehang, khat leh khat kitheituah ding, kineltuah ding, huai tungtawn ah ki-itna chih, ki-itna i chih chiang in a, nungak tangval ki-itna hilou maw. Khat leh khat kal ah ki-itna hong om ding a, huai ki-itna hong om chiang in a khat leh khat kitheisiam a, kithutuahna, kituahna hong tun ding ahi. Huai ban in a, Christian tuailai lak ah ki-itna leh kituahna om theihna ding in a, kingaihdam tuahna poimoh ahi. Mihing i hih man in a, hihkhial lou theilou kihi maw. Ken leng ka hihkhial thei a, nang leng na hihkhial thei a, amau leng a hihkhial thei a. Huaite kha, kingaihdam theihna, forgiveness i neih ngai ahi. Kingaihdam theihna i lak ah om kei leh bel, kihuatna om ding a. Huai kihuatna lak ah ki-itna om theilou ding ahi. Huaiziak in a forgiveness, kingaihdam theihna kha poimoh ahi. Huai ban in a, Christian tuailai lak ah ki-itna leh kituahna omna ding in a, kizahtak tuahna poimoh ahi. I hinkhua, i mizia kibang lou ahih ziak in a, kei mizia kuahiam in a a hon zahtaksak a ngai a, kuahiam khat mizia ken leng ka zahtaksak a ngai a, huai kizahtakna omlou chiang in a, kimuhsitna, kingaihneuna maw, kisimmohna piang thei hi. Huaite om chiang in a ki-itna a dau a, kituahlouhna om ahi. Huaiziak in a, Christian tuailai lak ah ki-itna leh kituahna omna ding in a, kizahtak tuahna leng poimoh ahi. Huai ban in a, Christian tuailai lak ah ki-itna leh kituahna om theihna ding in a, a point a last na ding in a, mi hon poimoh hun a i available gige ngai ahi. Tulai in a social media den in i gen a, social media i zang a, status i update a, Instagram story i update a, huaite ah bang a mite'n update uh. Huaite tungtawn a mi a mizia ding, a lungsim ding uh, ahihkeileh a status tu a current a, a thil tuah uh kithei ve. Huaite bangchibang in a nang na muh chiang in a na skip san thei a. Kuahiam khat in a a kingaihsiatna thu a status hiam, kuahiam khat in a, a haksatna a status hun in a na skip san leh bel, kuamah panpih khalou ding hi. Huai hun kha amah ading a nang na available ngai ahi maw. Huaiziak in a khat leh khat kal ah ki-itna leh kituahna om theihna ding in a, kuahiam khat in a a hon poimoh hun a, nang minute 1 hiam, second 1, second 2 na piak, huai kha poimoh ahi. Mi i gensiat sang in a, a hoih lam kigen tam zaw lehang, i kal ah ki-itna leh kituahna om ding ahi. I kal buaisak thei pen kigensiatna hi. Gossiping i chih kha thil lauhuai mahmah ahih ziak in a, hiai pen Christian tuailaite'n i hinkhua i chin ding ua thil hoihlou ahi. Huaiziak in a thil tampi ka hih hoih a, ka hoihna tampi omna, ka hoihlou khat i gen tam leh bel, i kal ah damlouhna, natna om thei ahi. Huaiziak in a kigensiatna pen tulai khovel ah uang mahmah ahih ziak in a, huai kigensiatna khovel ah nang leh kei Christian tuailai kichite i tel louh ding, i kamsim ding ahi. Huai sangin a min a gensia leh nang a hoihna na muh point khat point nih na muh leh huaite tangkoupih zaw lechin i Christian tuailaite laka kihna leh kituahna om ding ahi. Min na tunga hih ding, na deih bang nang leng mi tunga hih in chih i Laisiangthou in sinsak ahih ziakin a, huai dingin a kuapeuhmah kalsuan ni. A ngana bangchi leh Christian tuailaite'n i gam sunga Pathian itna thu i puangzak thei dia chih ahi a, thugen hilou ka hi. Hiai a, report di form hong kipia, huai kha, i hon report ka hi a, i committee in a, i ka na gen khawm ua, report tuak hoih ka sakte uh kha, i point out in a, huaite kha, i hon present khia ka hi. Sermon bang dek sim maw. Thugen i heutupa sang bang a leh hun sawt zaw khak di lau sim ka hi. Huaiziak a, a tom thei lam a kon gen ahi, i den a point i gente bang leh gen sau ut lou tel petmah. Gen sau ut lou tel hileh gen sau lou mai. Bangchi leh Christian tuailaite'n i gam sunga Pathian itna thu i puangzak thei dia chih ahi a. Khatna, Philippite bung 1 chang 27 en lehang. I omdan uh Khrist tanchin hoih toh kituaksak leng. Huai kha i gam sunga i Pathian thu, itna thu puangzak thei ding i hi. Hiai kha i gen sau leng a ngai kei a, Khrist tanchin hoih toh kituaksak, i omdan i kituaksak leh chu, en Pathian thu i va gen thei khol kei maithei. En Pathian itna thu, i Pathian khelhna hon ngaihdam dan thute bang, va sermon hiam, kua hiam va counseling theilou leh, i maithei himahleh, i omdan pen Khrist tanchin hoih toh kituaksak lehang, i omdan, i kampau, i gamtat in a, huai in kha puangzak khin ding ahih ziakin a, Philippi bung 1 chang 27 pen, i vom tinten lehang, i gam sunga Pathian itna thu kipuangzak ding ahi. Huai ban in a, i gamtat khoi a Christian huai takin om leng, huai tungtawn a Pathian thu kipuang khe thei ding ahi. Huai ban in a, den a i gen, social media a hoih lam in zang lehang, i chi a. Huai a, khatna i panpih ngai om hia, panpih ngai inn kim inn kiang om hia, i lawm i vual om hia, i tanau laina om hia. A om leh i social media pen zang pa ngai in a, huai a en tangkou lehang, hiai nu hiai pa'n hiai bang haksatna tuak ahi. A panpih nuam i om leh, a panpih thei i om leh, maw, chih in a a puangzaktu bang a leh pang thei hi. En sum leh pai hiam, sum leh pai hiam in a i panpih zou kei maithei, himahleh i social media pen tungtawn a panpih thei hi. Huai ban in a, den a i gen status toh kisai i gen nawn kei ding a. Thu hoih la hoih genna zang thei hi. Maw. Tulai a i thei a, i group tuamtuam, WhatsApp group tuamtuam a kigensiatna, kikouna, kimuhdahna tampi om ahi. I thei chiat a. Huaite laka kihel lut louh teitei, ei Christian tuailaite'n tum lehang. Min, kua hiam khat a gensiat lai un a en a hoih lam in gen lehang. Huai in kha, ei i gam sunga, ei tungtawn a, tanchin hoih kipuangzak ding ahi. Gen sau a ngai kei a, thil hoih i thei ahi, thu hoih i thei ahi, maw huaiziakin a gen sau a ngai kei. Mi kouna leh gensiatna, ahihkeileh demna awte a suahkhetu hiam, a comment tu in a pan louh teitei, i kha, i sawm lehang. Christian huai taka, hiai social media toh kisai in a, Christian huai takin a social media zat theih ahi, maw. Christian huai taka social media zat theih hi ve aw. Khrist nungzui tuailaite'n thil hoih i thei ua, sia leh pha i thei ua, gen leh sak ding i khenkak thei ua, hiai gen leng mi kina ding ahi, hiai gen leng mi kitawng ding uh ahi, hiai gen leng mi kisel ding uh ahi, chih i thei a, huai thei gige ua, i gelh louh, i post louh, i forward louh, huai kha i damna ahi, huai kha en i thil hoih hi ahi. Huaiziakin a, i gam sunga Pathian itna thu i puanzak theihna dingin a, kidek theihna bang leng poimoh ahi, i chi ahi. Ka tawpna dingin a, tuni hiai program, Spring Gathering i chi a, i thu leh la kisa a kigen khe ding a hamphatna hon pia, i committee te tunga i kipahthu ka hon gen thakthak ua. Hiai banga i kinem hetlou a kihih lai in a, hiai banga platform na hon piak uh kha i mangngilh vual hilou ahi, koute adin a ka chi ua, i kipahthu, a thu vuak petmah hon gen ka hi uh. Thilpiak kipahthu genna hiam bang hiam ka hon tawi zou kei ua, himahleh a thu vuak a kipahthu hon gen ka hi ua. Hiai program nuam ka sa ua. Tuailai khawmpi zang bangin a ka kingai ua, manpha leh thupi ka sa ua, i ettonhuai na hi uh. Hiai bang hunpi poimoh tak grand deuh a hiai bang program sai zou na hih man un a, i thupi leh phathuai hon sa ka hi, chih ka hon gen ahi. Ken a ka hun hiai tan kon zou ding a, tuailai lapawlte a hong pai ding ua, amau a, i lapawl a hon sa ding ua, a hon sak zoh zoh kha, i Pethuel tuailaite hun zou mai ding ka hi uh. Lapawlte'n a la hon sak ding ua ahihleh, Kua'n ahia tuisuakgiat thunun a, kua'n ahia vaivutte sim thei ding? Amah ah nam chih a ling uh, thilsiam tengte'n amah phat zel uh. Tungnungpen ah laltutphah a tu, pahtawina i pia ding. Tungnungpen ah tehpih vual omlou, pahtawina i pe ding uh. Hiai la tungtawn in a Toupa min phat ding, Toupa pahtawi ding a siam i hih dungzui in a tuzan in a i lapawl member-te'n a i Pathian phatna aw hon suah ding ua, huai kha i kou hun zohna hong hi ding ahi. Kipak e. CBA Kanan, CBA Kanan, BYF te i om hia? Om kha chet lou ahihleh PYF ZPCS Kanan te amau hun i pia ahi. ZPCS, PYF Kanan te. Hello, hello. A masa in a, hiai Spring Gathering Program saite te lamkaite kong ah, hiai bang ngaina taka non chialna uh kipak petmah ka hi ua, a ban ah i biak Pasian thupina tang hen. I report kon piak masang in a, i saptuam sunga, kou saptuam sunga i chi ding a, committee members tuailaite a masa in hon dingsak uh hen la, i committee members teng hehpihna toh khatvei hon dingsak uh. A ban ah i ZPCS Kanan, tuni tak a hiai Spring Gathering na ah kikhawm ding a hong pai zosia hehpihtakin dingsak ua le. Tousak ua le. I report tomkim piakna kon nei ngal di. Ka hattuam min uh ahihleh ZPCS, Zo Presbyterian Church of Synod. Hattuam sunga khanglai omzah, pasal ah 15, numei ah 14, a gawmin 29. Hattuam sunga khanglaite nasep ahihleh, blanket shop ahihlouhleh chi zuak ahihlouhleh activities dangdang maw. Ban ah i ka paidan tangpi uh ahihleh, kum nih term ka bawl ua tuailaite'n. Huai kum nih sungin, kum nih zoh chiangin tuailai kitelna ka nei zel ua. Tua leh tuailai kikhopna pen hi i kitawm deuh chih di hia ahihlouhleh, a lem theih dandan in hiai KNP naupang pawlte toh tuailai kikhopna ka zang zel uhi. Huai ban ah i khanglaite i ki-itna leh kituahna i op theih semna dingin poimoh ka sak thute point kong gen khe ding a, khatna ki-fellowship tam lei Pasian thu leh la maw. Huchia i Pathian thu mah limsak ngaihsak in i Pathian mah bel lei chih hi i kei point hoih ka sak thute uh kon puak uh hen la. A ban ah i gam sunga khanglaite bangchin Pasian thu i puangzak thei di ua chihte point kong gen khe kit ding a. A khatna dingin hangsanna kon chi ding a. I mihing hi kiching zou lou hi in a, i kuamah a ching ki om kei a, hileleh Pasian muang a i hangsan ngam chiang Pasian hong zang pan ahi in a, hangsanna poimoh ka sa a. Huchia kipumpiakna, ban ah kiniamkhiatna, thuakzohna leh kuhkalna toh Pasian na sem lei. I gam sunga tuailai hat tak leh hangsan tak a Pathian na sem leh ama min thupisak ding a tuailai tampi kimukhe thei ding ka gingta hi. Hiai teng toh report kong zou ding ua. Tun a ka lawmte'n, ka lawmte toh la pawlsakna kon nei ding ua. Huai kou hun zohna hi ding e, kipak nge. Ka la sak ding uh ahihleh, Min Zousia sanga Min Tungnung maw, chih la sa ning. Thupi mahmah, khanglai mi 29 laka la pawl a ding thei mi 20 bang pha hi a, percent ana ngaihtuah leu chin hoih mahmah ahi maw. Etton tak mahmah. ZPCS Kanan PYF te tung kipahthu i gen ahi. A ban ah hon zom ding in a TBYF EBCC Valveng te kon sam dia. Amau hon zom ding in a PYF Engedi te na kisakhol ding in a kon ngen ahi. Masapen in, hiai bang hun hoih hun manpha hon pia i biak Pathian min ka phat masa hi. Ban ah hiai bang program hon gel leh ngaina taka hon chial BYF Kanan te tungah kipahthu ka hon gen masa hi. Report ka hon piak ma ziak in a ken leng introduction a lompi in ka hon bawl ding a. Huai ma deuh in a, ka chairman pu a thei nuam bang om kha ding na hihna uah, heutupa H Thangchinlian, amah hon ding masa henla, amah kha ka chairman uh ahi. Hon na dingsak lai henla. A ban ah Valveng a kipan hon kalsuan peuhmah na tutna uh apan hon ding din ka hon ngen ahi. Chibai ka hon bukna uh hi dingin ka khut taklam uh ka hon lik ding uh. Chibai. Hon na tutsak uh henla. Report saulou, report tomkim chih ahi a. A masapen in a statistic lam ah i lut ding a. Saptuam min, ka saptuam min uh ahihleh EBCC Valveng ahi a. Tuailai milip om zah tulel in numei 147, ban ah pasal 256, a vek a gawmkhawm in 412 ka pha uh ahi. Himahleh hiai teng lak ah tampi gamdang a nasepna bang ahihkeileh college kai bang a om ahihmanin, i tuailai a active, i chi diam ah tuailai kikhopna program ahihkeileh tuailaite kalsuanna program te a kihel a active member kha 50 akipan 60 kikal vel ka hi uh, chih kha ka hon gen lang masa hi. Saptuam sunga tuailaite ka nasep dan uh leh ka paidan tangpi uh hiai nuai bang ahi. BYF Valveng a tuailaite innkuan group i chi ding a, khenkhat in a kou innkuan ka na chi ua, innkuan thum Paul, Sila leh Timothy in ka na kikhen ua. Huaite kha tengin second Friday tengin innkuan fellowship chi'n group tuamtuam thum ten i innte, member te inn a banban a pai in, innkuan fellowship te ka na nei zel uh ahi. A ban ah Ningani nitak tengin biakin ah tuailai kikhop ka na nei zel ua. Huai teng ban ah Monday leh Tuesday te tuailai ten nitak la pawl zilna hun in ka zang ua. Pathian nitak kikhop, mipi kikhop tengin a la pawl ka sa zel uh ahi. Hiai dan pen a tangpi a ka paidan uh ahi a. Ban ah tukum EBC kum thupi Khrist nungzui bawl un chih toh, chihte pansan in i tu financial year a sepkhiak ding year plan te tuailaite mimal chih a a sukkhak ding ngimna toh year plan ka na bawl ua. Huaite ahihleh nungzui bawlna toh kisai a sinsakna leh seminar a tam sem neih ding, ban ah na hoih sep leh mission nasep hahbawl ding chihte ka dinsan uh ahi. Kisinsakna toh kisai in phase 1 ka na pan ta ua, i tulel in doctrine kisinsakna ka nei lel ua, i kha masa pat ka pat uh July kha tan daih ding, kal khat a, i tuailai kikhop tawp teng a kisinsakna na nei gige ka hi uh chih kha ka hon taklang ahi. Ban ah a gamna sem ding tuailai mimal chih i hihdan lahkhiak leh sepkhiak ding chih kha ka year plan ua ka tuppi pen uh ahih mah bangin, na hoih sep leh mission nasepna lam ah pawlpi a nasepna pen sang a mimal a nasepna, mimal chih i pang theih ahi chih pen kha, chih lam pen kha i ngai poimoh zaw in, i mission nasepna lam ah kong kihongsa, MMV i chih bang mission, mimal missionary vakna ahihkeileh GBC leh sawm a khat a tuamtuamte i mimal a mission nasepna a va kuan khe thei kei mahleh hang, i thumnate leh i thilpiakte a pang thei hi chihte i a tam sem in i ngaih poimoh theihna ding a kisinsaknate kha uang bawl ding chih i ka tup uh ahi a. Ban ah i na hoih sep toh kisai in leng Hiai bang na hoih sep ding chih ka gen kei ua, i mimal chih sukha a, i mimal chih na sep ding a year plan ka bawl ahihmanin a, na hoih sep toh kisai bangin leng, i a committee pen kha a kong hongtu hi ding, a pawlpi min a piak chihte omlou dingin, panpih ngai, tuailaite laka panpih ngai hiam, veh ngai hiam om a leh, i committee in kong a kihong thoh ding a, huai laka tuailai khat leh nih, i panpihna, panpih utna lungsim leh na hoih sepna ut nei lungsim khat leh nih om a leh amaute tungtawn a, hiai na hoih septe sep khiak ding chih ahi. Banah, i Khrist nungzui bawlna toh kisai a ka paipih uh khat ahihleh, i tuailai kikhopna pangngaite banah fellowship i neihten tuailaite mimal chih a i vek a hon het khalou ahi chihte kha ka muh man un, kha teng a Friday thumna tengin tuailaite laka veh tuak ahihkeileh houpih tuak a omte kha committee te leh innkuan leaders te pangkhawmin, inn a veh ding leh va kihoulimpih ding, program va neihpih ding chih lei sese lou, va lengla ding chih kha i ka tup uh ahi a, kha nawn a pat ka pat ding uh ahi. Hiaite banah i tuailai laka sepna ziak hiam ahihkeileh, i buaina tuamtuam ziak a tuailai kikhopte ut himahleh, tuailaite kalsawnnate ut himahleh hon kihel manlou a om a leh amaute kha i a inn ua cottage fellowship va neihpih zel ding, mimal mal a i lawng khak theihna dia, huai pen kha ka panlakna uh ahi chih kha ka hon taklang masa hi. A banah bangchi leh Christian tuailaite laka ki-itna leh kituahna i kembit thei dia. Hiai toh kisai in tuailaite'n itna nasep pen mimal chih a mohpuak ahihdan i theihsiam ding dan a ka gen mah bangin, i kou year plan toh leng a kituak a, mimal chih i pan theihna ding a kibawl ahi a, banah tuailaite laka ki-itna leh kituahna i kepbit theihna dingin hi, i biak Khrist i etton a, a thupiakte zui a hinpih tuailai i hih theih poimoh masa hi. Banah a min pua Christian hilou a, i hinkhua a Christian i hihna taktak lakkhiak a poimoh ahi. Jakob bung 2 chang 17 a i muh bangin, nasep ahihkeileh thilhih panglou ginna tuh a si ahi ana chih mah bangin, gingtu Christian kichi napi a, i hinkhua a hinpih lou a Khrist thupiakte i zuih kei leh i ginna a si ahi chih mah bangin, a min pua Christian, huai bang a mihing, huai bang tuailai hih khak leh a min pu Christian ki kha ding ahi chih kha ka hon taklang nuam ahi bah. Huaiziakin i thilhih neu chikchikte, i kampau, i khohei, i gamtat leh i Christian hinna, gingtu i hihna i lakkhiak ding, Khrist itna koppih a i mihinpihte it ding leh mite a dinga vualzawlna tuntu tuailai i hih theih chiat ding ahi chih kha ka hon gen nop ahi a. Banah kou local a i thil neu chikchik i hihte, i example khat hou sim bang mahleh a hou hetlou khat, i a hoih pen ka chihna leng hilou, ka hon hoih ka na sak mahmah khat ka hon taklang ding a, la ka zil sek ua, dan a ka gen bangin Monday toh Tuesday nitak la pawl zilna in ka zang zel ua. I sawtpek apan ka lapute'n a hon paipih dan uh khat ahihleh, la zil ma in a thumkhawmna bang ka nei khawm zel ua, huai ah koumau a ding hilou, ka gei a tute a ding khawng bangin khat leh khat ka kithumpih ua. Banah tawp chiangin Toupa thumna ahihkeileh thumna in ka zou ua. Huai pen kha i ka khut uh a hon kilensak zel ua. Huai pen a tup bang ahia chih leh hiai a la pawl zilte kha i pumkhat i hi chih hon laksakna dia hon hihsak uh ahi a. Hoih ka na sak mahmah hi a. I kua hiam khat i ip lah sim bang leh thumpih hial di leh chu, a hoihlou lam a kithumpih ngam hial lou ding ahihna, i hiai pen kha kou ka paidan uh ken hoih ka na sak mahmah, nou zuih tuak na sak ua leh a zui kha leng nam kha maithei ua, huai ka hon taklat ahi. Dan a i gen mah bangin, Khrist itna koppih a i mihinpihte i it ding leh mite a dinga vualzawlna tuntu i hih theih chiat ding chih kha i Christiante laka itna i kepbit theihna dia poimoh ahi chih ka hon taklang a. Huaite hileh, huaite kembit leh tuailaite laka itna i kepbit leh kituahna a om ding a, kituahna, hiai kituahna in lemna a hon tun ding a, hiai lemna in i saptuam sung leh i khotang leh i nam i gam sungah muanna a hon tun ding hi. Tua banga innkuan sung, i saptuam sung leh i gam i nam sunga lemna, muanna a om a, a diakin tuailai, tuzan a hiai a paikhawm, pau tuamtuam bang leng i om kha ding a, i Pathian min a kisam khawm hi kei leh hiai zahzah leng i kingah khol kei ding a. I tun tak a i example a i zat dia hoih ka sak chu, tuzan a Pathian min a hiai zah tuailaite i kisap khawm bangin, i biakin sung lou leng biakin pua ah, kholakte ah, suang a kideng tuah tuailaite hilou in, Khrist a unau khat, pum khat i hih dante lakkhia a, kituak tak a teng khawm, khosa khawm thei i hih ua leh, i tenkhawmpih ginglou mite mitmuh a Khrist batna nei a hing, i thilhih leh i nasepte a ginna lakkhia Khristian i hih chiangin ah, a kam a gen thoh ngailou in, i gamtat dan, i khohei dan leh i kithutuahnate'n kha, te ziak a kha, i a kam a gen ngailou a tangthupha kipuangzak khin ding ahi chih kha, tuzan a ka hon gen nop ahi. Hiai tengin report lam ka hon zou ding a, tun ah la pawlte hon pai uhen la, la khat ka hon sa ding ua, huchia ka hon zou ding ka hi uh. TBYF Valveng te tungah, EBCC Valveng te tung kipahthu i gen a, a banah amau hon zom dingin a PYF Engedi PCIR te i sam dia, huai zoh chiang a dingin a TBYF EBCC Kanan te na kiging khol dingin i ngen ahi. PYF Engedi PCIR te hun i pe ta ahi. Na vek un nitak pha. Tuni tak a ka zak hiauhiau dan in a report pe peuhmah a lian omlou chih ka za uh kha. Nong mu lele ahi, ahi. Thutak in a i lut ding a, thutak chi mawk leh report lam in lut ding a. Hichibang hun hoih hun hon phang pia i biak i Pathian thupina leh pahtawina teng i pe masa hi. Kipahthu local te tungah leng ka gen nuam a, BYF te tungah, hichibang a hun nuam, fellowship nuam tak i zat khop theih leh platform hon piak man un a tungah kipahthu ka tun nawn ahi. Tuni tak hong kim thep ding ka chi ua leh, set huai mahmah. Kim zou lou ka hihna uah, himahleh a hithei leh teng kong pai khawm ua, hehpih takin a, Engedi akipan hong pai tengteng vek un a i ding di ua. A teng pai zou ka hi uh. Tut sang nawn leh. Banah ka local bang chi kha zi. Local pastor leng pai a, a lawmnu, pastor nu, Nu Siam leng pai a. A nihna khatvei dingsak thakthak nawn leh chi, ka advisor mah leng ahi. Hi teng hi di. A zi. Census a min a kong pai, kong lut pah ding a. Tuailai sung milip in a 110 ka pha ua, tuailai ah. Pasal kha 73, numei 37, tawm mahmah maw. Himahleh out of station in a ka tam sim ua 40 leh chih lam in a tak kawm kha ua, inn lam ah 66 ka om ua. Himahleh tu chen in chu inn lam ah 66 ka om zou kei ua. Poi i chi nawn ding a. Active kha mi 47 ka pha ua, inn lam ah base in a 66 lak in a 47 ka pha ua, mi 20 vel active lou in a kikhawm lam awlmoh lou hilou ding a, phawk kha lou ahi zaw ua, kikhop mun lou ziak maw, in a kipahtah lou, pattah lou ziak leh chu hi'n, ahi a. Huai active percent ahihleh 66 lak a kha 40, 70% ka active ua, active lou kha 30% ahi. Tuailai census ahihleh ka kum 18 akipan 40 tan ahi, ka lak huai kikal, age gap huai kikal ka lak ahi uh. A ding a, hong nei zokzok ding, hong zou pah ding ka hi a, sawt lou ding. A zoh chiang in a tuailai paidan tangpi ahihleh, every Saturday, every last Thursday in a fellowship ka nei ua, every Saturday ahihleh tuailai kikhopna in ka zang ua, leh every last Saturday kha group fellowship leh thou, cottage fellowship chi'n a min ka vuah ua, huai kha group leader te'n pan la uhi. Huai kha cottage fellowship ka neih chiangin mun nih ka nei geihgeih uh ahi. Huai tuailaite leh i chih a bah lam, a bah a chih leh hong kikhawm lou deuh i chihte lak ah ahi tangpi ahi a. A zoh chiangin a tuailaite'n a lapina ka la ua, tua kikhopna a zoh chiangin turf fellowship leh ka nei zel ua. Huai turf fellowship nei chi'n a saptuam committee sunga sumte sawk kha lou in a mimal in ka kithoh khawm ua, inntek theih deuh khak leh chi dan maw. A thoh thoh inntek deuhdeuh, ki inntek sak ding chi'n a. A kidaih kei leh kha committee in a hap tou zel ahi. A zoh chiangin a kikhoppihna piching lut thakte huai leh ka neihpih zel uh ahi. A zoh chiangin kivehtuahna fellowship nikum in ka hah pai ua, tukum ka hah pai khol kei ua, hong zoh, hong bangchi gen dia, nuam, hong thathousak ding a fellowship kivehtuahna chi'n a Singngat te'n tutung veh ua. Huai kha ei tuailaite'n i hamphatpih theih chi bangchi gen dia. Fellowship i neih chiang kha kithathou ahihna, i chibang kum kimte kha hong neihpih uh ahi a, huaiziakin leh hoih ka sak ziakin a huai kong taklat ahi. A zoh chiangin a ban ah kong pai ding a. A zoh chiang prayer fellowship chi'n a min ka vuah ua. Committee member te kiunau semna leh poimoh sakna in a kum bul in a meeting in a ka pawl lut ua. Prayer fellowship every last Sunday in a ka nei ua. Huai kha thumna mual, a lem theih leh thumna mual in ka first priority ahi a. A zoh chiang in a, a lem theih kei leh biakin ah ka nei ua. Huai a ka paidan uh ahihleh mi khat in a, a la pin a pia. A zoh chiang in haksatnate kigen khawm in a thumkhawmna tangpi leh short sharing ah ka nei uh ahi. A zoh, saptuam sungah gen hiauhiau chi zen di. Bah deuh ahi chi in a, kizak khawng chiang in a, huaite bang a, la, va huai chih di hia. Huaite toh ka kal khawm, ka suan khawm uh ahi. A zoh chiang in a, introduction chet lou in a mi, committee member te om thei leh ai teng dingsak leh thakthak in a ka chial ding. Ai teng ahi, na tik sak ule. Mi 13 tak ka pha ua, pha kin bel. Advisor toh 13 ka pha ua, pasal mi giat, numei mi li ahi a. Himahleh mun tuam a sepna vai ziakin a tuin tak a tel theilou bangzah hiam om ahi. A ding a, zoh chiang in a committee member kha sub department ka kikhen ua. Sub department ah contest, music leh physical in ka kikhen uh ahi. Hiai teng ahi ding a, zoh chiang a group khat om lai, group leader, group leh nih in ka kikhen ua, a min ahihleh Ginna leh Lametna ahi. Leader khat numei toh pasal a khat tuak ahi a, assistant leh numei toh pasal a khat tuak ahi. A zoh chiang a la pawl, every Wednesday in ka zil ua. Ka neih dan uh ahihleh, mi nai chi deih diam a chu ka thei kei, hileh hoih, kou hoih ka sak nan a, tu kha kipan ka nei ua. A pichin bangtan hiam ka zil zoh chiang in a biakin ka nei ua. Huai mai kha mi in, saptuam in a, la zilna ka nei ua. Bang hiam i chih, bang ziak hiam i chih leh, hong tel ngeilou leh hong tel manloute kaikhiat, va kaikhiat cha hilou. A huaina la hi kawm di chi nan maw. Huchiin a, music department a lemgelna in a la pawl kha mi saptuamte in leh biakin a ka zil tangpui uh hi. A zoh dan a unau val vengte chih mah bang in a thumkhawmna leng, a tawp ni, a sak ni lima khawng in a ka zil nitak un a thumkhawmna leng ka nei zel uh hi, phattuam in theih ahi. Hiai teng ahi ding a, ka report piak theih. Khatvei mangngilh lai. Ai, ka ding first time leh hi, na theisiam di maw, ka hihkhelh nunum leh leh. Ka saptuam min uh ahihleh Engedi Presbyterian Church in India Reform ahi a. A zoh Kanan Veng, ZYRO tam ahi, theih kei khak leh. Hiai ziak a dak leh chun biakin san, PCI te a rong deuh mah, kithei di mah. Ahihleh mah ahi. Tuin tak kha, hoih ka sa hichi dan Inter Church Fellowship, kou leng hoih ka sa ua, thil tampi leng zilkhiat din a ka kigingta ua. Nou leng kou a kipat point khat leh nih, ettehna la pawl zilna bang mi kaikhop teuh kha leh chin a mi in a la pawl zil chih bang maw. Saptuamte in a la pawl zil chih bang hichi a, i kizil tuah theih ding tampi keimah mah mimal in a theihkhiat a om ziakin a, hoih ka sa thakthak in a, local BYF te tungah kipahthu ka gen thakthak hi, kipak lua mahmah ka hi, nuamsa lua. Report petu, Lalbiaksang Assistant Secretary ka hi, kipak e. La pawl hong sa khat, hong keng ka hi, huai kong sa zom ngal ding uh. PYF, NKD, PCIR te tungah kipahthu i gen ahi. A banah sehtuam hun a tawpna dingin a khotual apan TBYF EBCC Kanan sehtuam hun zang din kon sam ahi. A neu ngen in sehtuam hun zang non chi uleh, ka kisuanlahna khat om a. Kei hun mate hong kigen na hi ua, kei tan chuan uap khalou dan in ka na kikoih a. Bangteng hileh, Pethuel te a pa sanga chu let zawkna dan khat nei himhim ka hi. Kikhawm lou hilele, tangval nungak ngen i hih ziakin a, nungak hel khong a pawt lai din a kingaihtuah a, huaiziakin a i chim nai het kei ding a. Den chiang a khum a khum khong leng om lai di manin a, ana ngak hamham lai le i chi a. Tuzan in a, i zil tuah, kisin tuah, learn from each other i chi hiam a, nou hih dante, nou hon gen khiakte leh na pai dante uh, kou zil theih tampi ka na nei ua, huai banah, kou a leh zil theih na nei kha dua mah i chi a. Tuzan in a, a biktakin a, kou tualsung saptuamte'n a, BYF Kanan in a, hiai a hong paikhawm, chial a om, Pathian min a kithalawp taka hong kuankhawm tuailaite'n, na hon gen khiak uh, na na pai dan uh, na na hih dante uh kha, ka zak un a, kipahhuai ka sa mahmah ua, sin ding, zil di tampi ka mu ua, kipahthu ka hon gen thakthak ahi. Den chia kipahthu genna di leh hong om thou na a, ka hon lep khol ahi. Neu kha introduction ka hon nei zual ding a, a tualsung saptuam hihna ziak chih leh tuan lou in a, a malmal in a ka hon nei ut a om a, huai ahihleh, tu term 2026, 27 sunga BYF Kanan committee member mipi'n a, Pathian in a mipi tungtawn a a hon telkhiak te putlakna ka hon nei masa ding a, na omna mun ua hong ding tou dingin a ka hon ngen ahi. Na omna mun ua na ding di uh hia, na hong ding tou lou di uh. Ka hon gen thuah kha dek a. Chairman a H Liankhansiam ana ding ding a, a vek a zoh ma ana ding den ding ka hon ngen ahi. Vice Chairman B Thonson Muanngaihte, Secretary Kaka Phauzel, hong kikhawm lou hia leh? Kei ka hi. Assistant Secretary Paul Muanlal. A min Paul Muanlal ahi a, John Paul chia ka sap uh ahi. Finance Secretary Hausianthang. Treasurer Chilliankim. Huai banah, member Music and Motivation Sub Department a, Secretary heutupa Zam Paulson, heutunu Chinglunvung, heutupa Tuallunlal. Amaute leng hong ding ding ua, heutupa Tuallunlal ahihleh, ka choir conductor uh ahi. Evangelism and Discipleship Department a, Secretary heutunu Chingzamkim, Assistant Secretary heutupa Singgoulal. Works and Mobilization Department a heutupa Lamlunlal leh heutunu Kimrimoi. Program and Fellowship Department a heutupa Suanthansang Khuptong, heutunu Rebecca Niangdeiching. Kou tengteng hon khaikhawmtu leh, poimoh haksa ka neih hun ua, a nuam haksa hun a, ka pan uh leh ka dot gige uh, Advisor, Local Pastor, Pastor L Siamlalmuan. Kou teng committee member ka hi ua, ana tu nawn leh. Neuchik kei leh report leh paidan tamlou ka hon taklang ut a. Census a masapen in a, statistic report ka hon pe ding a. Hiai ahihleh January census base a kibawl ahi a. Kum kim khawng in a census ka la ngei kei ua. Kum bul chiang a la zel ka hih ziak un a huai pen hon base ding ka hi. EBCC Kanan a tuailai kum 18 apan 45 kikal tuailai census pasal 391 ahi a, numei 213 ahi a, inn mun a om thei zah 476 ahi a, mun dang a om khia, out of station, 128 ahi a, tuailai milip a gawm in a 604 a kipha a, tu kha nga tan a update hi leh, i bangzah hiam pung man ding a lamet ahi. Kou tuailaite ka paidan tangpi uh neuchik ka hon gen ding a, huai hi leh tukum in a cell in a ka kikhen ua, group lian ka sa lua ua, group sang a neu zaw cell in a mimal mal het kha thei ding in a, chi in a cell in a ka na kipua ua, huai tuh i cell giat ka na kisuah ua, cell khat a i tuailai bangzah hiam, 10, 20 khong hichia om tiltel in a, huaite'n a kha khat a nih vei cell meeting ana nei in a, khat leh khat kihou tuah, i face to face discussion bang, ahihkeileh i khut kilenna kithumsak tuah chih khong leh a tuamtuamte ana hi in a, nungzui bawlna a mimal mal het kha ding ngimna in a, i huai kha tukum a ka na pat thak uh ahi. Cell leader te hi na omna chiat uah khatvei hong ding ding in a ka hon ngen ahi. Cell leader tengteng hong ding ua leh. Amaute makaih a cell meeting ana sai zel ka hi uh. Ana tu nawn ulan. Huai ban ah hi tuailaite'n mipi a kipan a, saptuam mipi a kipan a, Pathian gam nasepna ding, hi sum leh pai a panpihna ka na muh zel uh, hi tuailai box, i chi diam ah, BYF box, kha khat a nipi ni masapen in a ka na dong zel ua. Huai donna area leader te'n a hon makaih ua. Amau leh khatvei a om teng, a omna mun a hong ding ding in a ka hon ngen ahi. Area leader tengteng hong ding ua leh. Kipahhuai a, na tu nawn ulan. Huai ban ah, i kal teng in a, ni nga nitak, Thursday nitak kha tuailai kikhop in a ana kinei zel a. Khosung a sihna hiam bang hiam buaina in hon buak kha hi kei leh, ana kinei tou zel, tuni tan in a ana kinei tou zel ahi. Huai ban ah tuailai kikhop ah, i tuailaite'n, huai mai in a kou tualsung saptuam in a worship team chih khong leh ka na nei ua. Huai tuh i saptuam tengteng uap kha in a ka na nei ua. Huai ban ah tuailaite'n a tuam mawngmawng in a, i BYF praise team chi in a tuailai toh kisai a praise and worship hon makaih di, i mi bang ka na kisep khol zel, ka na kimohpuakna ka na kipia ua, amaute makaih in a, kikhopnate bang, hunpite bang, i tuzan a i hun zatte tanpha, amau hon makaih zel ua, i praise team te khatvei dingsak mawngmawng di, praise team te om kha tengteng, tuzan a hong ding kha loute hi lele, i na vek un a hong ding ua leh. Amau pina, amau makaihna a, i Pathian phat leh pahtawi a ana om zel ahihman in a kipahhuai sa pen mah hi, ana tu nawn ulan. Huai ban ah kal teng in a sep pat ni leh sep nawn ni leh nipi ni nitak, sun nung kikhop in a phatna la pawl zilna leh na kinei zel a. Huai ban ah i kha khat hal in a kisinsakna tuailai kikhopte a na kinei zel a. Huai ban ah i tukum a kipan in a BYF term kou kum thum sung ka na let zel pen uh, i local adjustment upa lamte a kipan in a lemsakpihna om ziak in a kum khat in a ka na kipot ta ua, tukum a kipan in a ka term uh kha kum khat hong hita hi. Kum bul, sorry, kum toh lam chiang in a kitelpihna om zel a, huai chiang in a, a kum nawn chiang a mohpuakna kila tou zel ahi. Kou ahihleh, tukum ka paidan uh neuchik a tuam a, polam thilte, kipawllimna hiam, kimawlna hiam chihte kha, ka na focus kha kei deuh ua, thutak a kithuahkhawmna mah, khat leh khat kidopkakna mah, leh Laisiangthou pansan a kithuahkhawmna mah, poimoh ngai in a, huai lam ka na focus ua. Huaiziak in a, BYF Kanan te kha turf a kimawl kha hon mu ngei khollou maithei. Hileh siam a siam ka hi uh chih leng ka hon gen di. Khristian tuailaite laka ki-itna leh kituahna, ahihkeileh Pathian thu i puangzak theihna ding in a, khat ka hon kup nop om a, huai hileh thil bangkim ah a hoihlou lam, negativity lam kha taisat di. I ngaihtuahna hitaleh, mi i et dan a hitaleh, thil bangkim ah a negative lam kha taisat di, a hoih lam bawh pahpah di. Huai kha tuzan in a kikpih leh uthuai sa in a ka hon kum ahi. Airplan khong leng ka na nei sam ua, himahleh tuzan in a, a vek in a ka hon pulak kei ding a, na hoih sepna chih khong leng tusun khong bang in leng ka na hih ua, khosung a, kholai a plastic omte khong tom siang in a, nisa nuai khong a ka va kivei dordor ua, nop leh nuam veve ahi, dustbin khong bang leng ka tak ua, den chiang a, i nek theih bang hiam i nek leh leng, i nekna hongte kha dustbin a khiat pah di hong hi ding ahi. Zat manphat di. Huai ban ah khosung ah dustbin bangzah hiam leng ka tak ua, khosung mi lou hong hoh khate bang leng na hong hoh chiang un a, huai mun sese a na hong khiat di uh ahi. Huai ban ah, airplan, khenpi li, biakpiakna, worship chih bang, ahihkeileh tanchin hoih puanzakna, nungzuihna, discipleship, kisinsakna, training, leh na hoih sep, caregiving, huai teng thupi thulu pansan in a, airplan tampi ka na bawl ua, huaite sem suah tou zel, Pathian hatna toh sem tou zel ka hi uh chih kha ka hon taklang ahi. Tuailai la pawlte a hong pai ding ua, phatna la a hon sa ding ua, kou sehtuam hun hiai tan a zou ding ka hi uh, kipak e. TBYF EBCC Kanan te tung kipahthu i gen ahi. Tuin a ban ah i paisuk pah ding a, kipahthu genna hon neisak dingin a, heutupa H Liankhansiam, Chairman TBYF Kanan, amah hun zang din ka hon sam ahi. Nitak pha na vek un. Tuni tak i program a manpha a, nuam i sa, ken leh nuam ka sa, nou leh nuam sa din kan gingta. Hun paisa in hi, Interchurch Fellowship khong in a chi a, hun in a zang khawm zel a, himahleh tuni'n Springs Gathering i chi a. A ziak tampite laka khat ahihleh Interchurch ahih chiangin a uap pen hong nei uh zaw ka hi diam chihna chiang om a. Inpi Pethuel te bang, huai chiang a, en in a intuan a diak a, Valveng lam bang, ahihkeileh, koikoi hiam te bang kichial ut ahihmanin, tutung hi Springs Gathering chia hong kiminvuah ahi a. I lamet leilung gulh mah bangin program a manpha, thu leh la kigente leh a manpha petmah mai a. Hiai tan hon pitu i biakpa Pathian ahi a. A masapen in Pathian tungah kipahthu i gen ahi. I program kisakkholhna kipat ma deuh in hi a kigen khawm a. Kua teng toh hun zang leh a hoih di aw chih hi, a kikum khawm a. Huchiin hi ngaihnat mahmah, bangzah hiam hon kilist a, huaite hon kichial ahi a. Na hon poimoh ngai ua, kon ngaihnatna bang un, na hong kalsuan siausiau ua. Duhthusam hileh tu, kon ngaihnat tengteng uh bang kalsuan leu te uthuai. A kisa mahmah hilele, a lem theilou bang leh om kha zek ahi a, himahleh tuni takin, hiai a, na hong kalsuan ziak un hi Pathian min in na tungah kipahthu ka hon gen ahi. Huai banah kisakkholhna lam tuamtuam a ka na nei ua, huaite laka khat ka hon gen dia tuni takin. Instagram chih khong leh non gen ua, den non genna kou leh Instagram ka na nei ua. Kilawp lua ka hi di ua. Reels khong bang leh ka bawl ua. Ka deih teng uh bang leh bawl khin man lou. Huai dan khong ahi a, phur lou mahmah ka hi ua. Huai khong hi kou kisakkholhna khenkhatte laka khat ahi a. A hoih thei pen leh a nuam thei pen a hon vaidawn kou ut ua. Himahleh, ka hon hih khak dandan uh, ka hih theih tawp uh ahi chih hi na hon theihsiam uh ka hon ngen ua. Kipak lua ka hi uh chih hi, a thak a thakin tuni tak a kalsuante'n hon theihpih le uh te uthuai ka sa hi. Kou local lam a neuchik kipahthugen hi khat leh nih om a, huai hi kon pan ding a, stage nih in kon nei dia, kipahthugenna masapen ahihleh local lam a, hiai Springs Gathering ding toh kisai in kou leh mohpuakna tuamtuam ka na kikhen ua, projector lam en kai dingin heutupa Suan mohpuakna ka pia ua, aman leh a mun hon luah a, huai ban a sound lam en kai di, heutupa Tualupa Harvey bang leh mohpuakna ka pia ua, aman leh mohpuakna hon sem buching a thakin, min loi in amaute tungah kipahthu ka gen ahi. Tuni program i zatna, thu hoih tampi i gen khia, a diakin hi sehtuam hun a hong kalsuante apanin hi thu hoih i kilamtou theihna di thu tampi i za. Huai kei lou in i chin dan hoih khenkhat bang leh na hon gen ua. Khat leh khat kilamtou ding i hihna, hiai na hon gente uh manpha petmah hi, hamphatpih chiat leng, hamphatpih chiat din leng kilamen a. I chin dan hoihte en kienton tuah di, leh kicopy tuah di. Huai hi, i Christian-te hin dan ahihmanin hi, i hin ding dan ahihmanin tuni tak a i thil hi i genkhiakte manpha lua hi. Huaiziakin leng a thakin kipahthu ka hon gen ahi. Huai ban a, i phatna la kilawm taktak i sa khia a, a gingdai ta mahleh, et kik theih dia leh om dia ahihmanin hi, video lam bang leh hon cover sakte tung kipahthu i gen a, tua i la sakte ngaih kik theih di ahihmanin, i aw suahte, ahihkeileh Pathian hon piak, hihtheihna hon piakte, ama min thupina ding a kizang zel thei dingin tuailaite'n thathak lai in, hon siamtupa dingin kalsuan le chih hi ka hon hanthawn ut ahi. Hiai teng khong a khatna hi ding a, a nihna dingin, tuailai committee numei bangzah hiam hon panpih dingin hiai lam ah ka hon ngen a, hong paitou un lan, a thu lam ah i gen siam khol kei a, thilpiak, kipahna thilpiak, leh itna thilpiak, lianlou ka hon bawl ua, huai hi hon semsuah le ung ka chi ua, huai hon semsuahpih dingin committee numeite hiai lam paitou ding a. Ua, huaichia local chairman, Kanaan a local chairman in hiaite hong piakkhiaksak leh chi'n amah ka hon ngen ahi. A masapen in, ngaihna taka i chial BYF CBA Kanaan Church te hi sehtuam hun pen kong zang thei kei di uh himahleh hong kikhawm thei zahzah kong kikhawm di uh a chi ua. CBA apan hong kikhawmte tengteng hong ding dingin ka hon ngen. Toupa min nang ding ua leh. Huaichia, mi khat hong kisep un lan hiai ah thilpiak ka hon pe ut ua, hiai hong sang dingin ka hon ngen ahi. Kipahthugenna pai toutou lai ahi. Memento leh sweet leh, hiai ah souvenir di khat ka bawl ua tuailaite'n. Huai leh kon lakkhe di uh. A thu pen leh local chairman hon simkhiaksak mai leh maw. Khrist nungzui bawl un, Springs Gathering, May 28, 2026. Kipahna Laipi, Baptist Youth Fellowship, CBA Kanaan Church, Khrist leh a lalgam adia na hong kalsuanna uh kipahthu genna in hiai laipi ka hon pia uhi. Thupina Pathian kiang tang ta hen. Hunpi min Springs Gathering 2026. Hunpi zat ni, ni 18, kha 5, 2026, Ningani. Hun zatna mun EBCC Kanaan Biakin. H. Liankhansiam, Chairman, Kaka Phauzel, Secretary. Hiai leng ahi. Kipahhuai a. A ban ah Goshen lam apan hong kalsuante tengteng hong ding dingin ka hon ngen. Thilpiak leng kon pe uh tua, hi hala dingin khat hong paitou dingin ka hon ngen ahi. Goshen PCI maw. Hi amau leng tel thei di ahi ua, hong tel thei di teng hong tel di. Hileh sehtuam hun pen chu ka zang thei kei di a chi ua maw. Hong kalsuan, hong la thei di om hia. Omlou hia? Om kei leh pastor, i Engedi pastor maw, pastor in nang laksak leh mah ka hon chial leh. A ban ah kipahthugenna leh hi kawmin, kipahthu hon kigen ut ahihmanin, PYF ZPCS apan hong kalsuante tengteng hong ding thak dingin ka hon ngen ahi. Amau tungah kipahthu i gen a. Tun a thilpiak hong laksak dingin mi khat hong kalsuan dingin ka hon ngen ahi. Ana tu nawn leh. A ban ah PYF Engedi apan hong kalsuante tengteng hong ding thak dingin ka hon ngen. Huan a, hiai thilpiak hong sansak dingin mi khat hong pai dingin ka hon ngen ahi. TBYF EBCC Valveng apan hong kalsuante tengteng hong ding ua leh. Kipak lua ka hi uh. Chih hiam theihpih leute uthuai sa, tun a hiai thilpiak hong laksak dingin ka hon ngen ahi. A ban ah TBYF EBCC Pethuel apan hong kalsuante tengteng hong ding dingin ka hon ngen. Thilpiak hon laksak ding, a lemtang khat chairman hia, secretary hiam, hong pai dingin ka hon ngen ahi, kipahhuai e. Na tu nawn ua leh. Kipahhuai a, a thu a i gen chiang leh kigen siam, kigen kim zoulou ahihmanin, hiai a kon thilpiak pen uh kipak petmah ka hi uh chih hi hon theihpih un lan. Tuailai tengteng in na na nek theih uh leh om ahi. Huai hi na na tawp chiang leh kipak leh nuihmai tak a na na tawp ding uh ka hon ngen. I sunzom ding a, advisor, tuailai BYF te advisor, i pastor hiai lam ah hong paitou dingin ka hon ngen a. Tuni tak a thutak manphatak hon luikhia i thugentu Reverend Pumsuanmung, amah tungah kipahthu a thak a thakin i gen a, thilpiak leng i pe ut a, kipahna thilpiak hong sansak dingin ka hon ngen ahi. A ban i sunzom lai ding a, tuni Springs Gathering hun hi manpha mahmah hi a, hong uap thei te lak ah a biktakin pastor, program ah leh hun i pia pastor nih in hong uap thei a, amau leh thilpiak lianlou pe leh uthuai sa a, a masapen in Pastor Vungsangmung, Engedi PCIR, aman leh thilpiak hong sangsak leh i chi ahi. Pastor Ginzatun, EBCC Pethuel. Tuni tak Ka tawpna penpen phial dingin, a last second ding ahi ta hi. I thugentu apan thil thum i za a, tuailai i hihna taisan ding thil a om a, huan a i delh ding thil a om a, huan a ngak zoh a poimoh hun om ahi chih hon gen a. Hiai teng thum bek mangngilh lou a, thei den ding leh a hinpih tuailai hi dingin kisa le uthuai sa hi. Huai banah a tawpna penpen a ka hon gen ut ahihleh, Dorka lamte'n hi i dawn di singpi leh sang ana bawlsak ua. Tawp chiangin tea fellowship i nei ding a. Hei, kinoh hetlou in, lim kila utte leh kilak theih. Singpi dawn khawm dia i kihoulim ding a. Fellowship hiai sang a, hiai bangbang a nuam maw, hiai sang a nuam zaw phial. Tawp chiang a nei lai ding hi. Tuailai leh mipi hong paite tengteng, hiai tea fellowship a tel chiat dingin ka hon ngen ahi. Hiai tengin hun ka zou ding, ka kipak e. I hun tawpna ding ahi ta, i vekin i ding tou dia. I singpite hi inn kong lam a om ding ahih ziakin a, den chiah i pai kawmin a Dorkate'n a hiai kong bul a sang ana hawm di ua, singpi pen hi mahni leh mahni kilak ding ahi chih kha kon puang ahi. Tun a pastor pa, Pastor M Ginzatun amah hun zang din, hun khakna leh nek ding latna. Pathian mai a thumna i nei di. Vanglian kou Pathian, hehpihtak lou ka hih lai ua leng itna toh hon sam a, dawhzohna toh hon enkol a, ka hoihna ding ua bangkim hon sepsak Pathian, Pathian thupi pen ka hon neih khak ziak un, kipak mahmah in na kiang a kipahthu ka hon gen uh ahi. Tua Pathian, phattak Pathian, belhtak Pathian, nang hon bel a, hon phat a, om theihna tate ka hihna uah, hampha ka kisa uh Toupa, tuni takin a, Spring Gathering chi a program ka bawl uh. Nangmah phatna ding a hiai hun nuam tak mai na hon piak, phatna pahtawina hon pia, kho tuamtuam a tuailaite na hon pi khawm ziakin thupina pahtawina nang ka hon khusak uh ahi. Tuni tak a nang ka hon pahtawina uh, nangmah adinga santak gimnamtui a hong hi a, koute adinga khalam vualzawlna a hong hi a, nangmah kia in thupina leh pahtawina na tanna hong hi leh chiin, thupina pahtawina tan di om tengteng nang ka hon khusak uh ahi. Tuni a Toupa kipak mahmah ka hong paikhawm lai un, deihsakna khotualte apanin a, singpi leh sangte nek di om, dawn ding om chih thu ka za ua, ka kipak uh. Hiaite leng Toupa nang apan a vualzawlna ka tanna uh hi a, ka salam uh damna, ka khalam uh damna hi dingin, netu tengteng a mimal khat chiat adin hon vualzawlsak inla, kou a nekhawmtute adinga ki-ittuahna, kihehpihtuahna, kilainattuahna hong suaksak dingin, na khut hat leh thilhihtheih ah ka hon lan uh ahi. Hiai hun ka zat hun sung ua koumau kipahtawina hiam, koumau kithupisakna di hiam a om khak zenzen a, na deihlouh lam a om leh Toupa hon ngaidam inla, na deih bang ka hih khak tengteng uh, nangmah kia in thupina pahtawina hong tang in chi a, thupina pahtawina hon pia in, na hon pinate tengteng ziak kipahthu gen in, Toupa Jesu min in kong thum uh hi.